Hello, hello. Leitung mun khempeuh a om Zomite i damkim tek hiam? Zomi Innkuan USA kipawlna a lamtom in ah ZIUSA a kici US gam sunga om Zomite kipawlna panin ah US gam sunga om Zomite zongin, leitung mun khempeuh a om Zomite zongin ah na khut taklam uh hong len ing ei. Zomi Innkuan USA kipawlna pen i theihsa mah bangin ah i minam a dingin ah kipawlna a bulpi pen, a phungpi pen khat ahih mah bangin ah minam itna le minam deihsakna, a mite mahmah itna tawh a kiphut kipawlna hi a, kuama a tuam hi lo, kuama a tuam neih theih zong hi tuan lo in ah Zomi khempeuh nang le kei a dinga kipawl ahih mah bangin ah nang le kei in mapang khawm a na i sepkhop ding zong hih mun panin ah khatvei zaksakna le zopna hong nei kik nuam ing. Zomi Innkuan USA thahat le i minam a dingin ah nasep silbawlna hong thahat ding a, Zomi Innkuan USA thanem le i minamte, minam dangte tawh kibang lo in ah liangko kikim zo lo ding dinmun ciang dong tung thei ding dinmun i om manin ah Zomi Innkuan USA a phungvuh tek ding, a panpih tek ding le Zomi Innkuan USA nasepna ah ei hih theih lam tek in ah mapang tek dingin zong khatvei kizawn pha nuam lai hang. Tuni in ah Zomi Innkuan USA kipawlna nasep kum 2022-23 a dingin ah Press Talk ci in ah mipite tawh Zomi Innkuan USA kizopna, khat le khat kikal ah kimuanna, khat le khat kikal ah kitheihsiamna, khat le khat kikal ah nasep khop ding zia kikupna, pankhop zia ding geelnate a om theih semsem nadingin ah hih bangin ah Press Talk Zomi Innkuan USA in a nei hi hi. Tuni takin ah hih USA gam a dingin ah tuni tak hi dingin maw, Kawlgam lam a dingin ah zingsang lam zong hi kha thei ding a, hih mun ah tuni in ah board member te ahi zongin ah, board member ah ahi lo hangin ah Zomi Innkuan USA nasepna ah hong panpih refugee program hong panpih Sia Francis Kham ahi zongin ah tuni takin ah eite tawh hong kihel thei manin ah nakpi takin ah board tung le mipite tungah lungdam thu ko hang hi. In tuni in ah a masa pen in ah i thu paizia ding, ahih kei leh i thugelna i hun paizia ding pen Zomi Innkuan USA in ah ama i nasepnate day to day business tawh kisai i vaipuak zia zui in ah ED ahi Pu Dongno in ah pulakna ahi zongin, mipite tungah zaksakna ahi zongin ah, mipite kiangah genna ahi zongin ah hong nei ding hi. Tua khit ciangin ah genvai tanu in ah ZIUSA genvai kipawlna ah genvai sum tawh kisai zongin, sum donkikna tawh kisai zongin, sum zatna tawh kisai zongin maw, i kihelnate mipite tungah im om het lo in ah hong pulak ding hi. Tua khit tak ciangin ah board nasepna tawh kisai in ah board secretary Pu Lian Tuang in hong gen ding hi. Tua ciangin ah committees tuamtuam le departments tuamtuamte tung panin ah, ei mapanna tek, kivaipuak zia zui in ah mapanna tek pulakna kinei ding a, tua khit ciangin ah refugee program tawh kisai in ah, Sia Francis Kham in ah ZIUSA i kipawlna nuai a om refugee vai tawh kisai a kisepnate le mailam ah bangci sep ding cihte genna ahi zongin ah, gelnate pulakna ahi zongin ah hong nei ding hi. Tua banah hun i ngah zawh leh Khuado tawh kisai, Zomite i ngeina Khuado tawh kisai in ah hanthotna ahi zongin, hansuahna ahi zongin maw, kinei dingin ah, tua khit ciangin ah US gam sunga om economic situation maw, tu laitaka current economic situation tawh kisai a diakin economic khat peuhpeuh om ciangin ah a kilang baih pen stock market ah maw, stock market tawh kisai zong update a om thei danin gel ni hangin, tua khit ciangin ah, mortgage interest rate tawh kisai zong a tomkim in ah i pulak theih leh pulak sawm ding hi hang cih tua i hun gelna a pai dan ding tua hong zasak ing in ah, tu-in ah i hun gelna dan mah bangin ah a masa in ah day to day business tawh kisai ZIUSA i nasep zia zui in ah nisim nasepna tawh kisai in ah ED ZIUSA Executive Director hi Pu Nang Khan Dong in hong gen ding amah hun pia hang ei. Ei ve, lungdam ei chairman pu. Ken tuni ED, day to day business te a brief zet in hong gen ning in ah. Day to day a sem deuh bel a dang zong om napi in, department te vai khin hong gen deuh ning en maw, department te i theihsa pen guk om maw. A masa in ah youth development, tua ciang research and documentation, public relation, tua ciang genvai, media and IT, office le admin hi in. Ahi teng ah tamzaw kai teng hong pai thei maw, in tua lakah hong pai thei lo pen YD le innpi vai hi maw, buaina tawh. In tua ding pai khin hong gen deuh ning in, tua lo a dangte pen a makaite in ciang hong update a lun ta maw. In a dotna pa thupi khong om le comment ah hoihtak in hong dong le cin hong dong kik thei ding maw, man mai na. In tua kong gen ma in ah, tua i press talk a nunung pen pan tu dong ah mate Pasian a tua thusia luat om lo ahi te hang ei Zomi sungah hong nusia mate kei mang kong sim a ka phawk deuh nih bang om e maw, a masa pen Pu Kinen cin i Zolai pu cin e maw, i Zolai, i neu lai Zolai a sin kha pen maw, in a tan lam pan tan 4 dong a mai syllabus pen ama pawl hi deuh maw, in tua pen August kha pen na maw hong nusia cip ciat in tua pen dahpi mahmah maw, i minam a di aksi pi khat a kia in tua thak in ah tua bek tham lo in ah mate i a nusia innkuanpihte mahmah zong Topa le a hopih nang in mate thu ngetsak tua suak in ah tua bek tham lo in ah amah tawh zong lam ko yang maw, khang khat sung, khang khat nuntak sung na tampi Zomite dong sem khia maw. Tua ciang kei mah kong sim a ni deuh khat pen tu sa lia thaw cing a ci khat maw, kei mah personal in thei lo khol kei in ah, kum tawm mahmah lai hong si maw, tua zong a innkuanpihte thoi na phawk ciat ni maw, in ah, in tua hin tua lo, ei tua kisai lo khat in ah, a yang leitung bup tua kisai cin in ah, September kha ni 8 ni kim in mate ya, Queen Elizabeth II in hong nusia maw, in ah tua vai tawm a tam lo hong gen i sam kei in amah pen Queen kum 70 val bang sem maw, royal in amah me Prime Minister 40, 50 bang in sem kha, US President tampi tak amah i sep sung kilai. In a thupi na mahmah na kei bang ka khan a funeral service ka mu lak ah funeral royal le state kigawm a funeral service a bawl khawm a royal a hi kumpi dan a la bawl, hun a state dan a la bawl maw, in church dan a la bawl a, a gawm khawm a siam pen pen amah bek bang mai maw. In tua pen ei dia knowledge khat cin in ah amah pen UK te head of state maw, in government head bek hi nawn kei in ah, tua mah bang gam 15 khong i head of state maw, symbol ahi sam hang. Tua lakah Canada, Australia, New Zealand te zong kihel maw, in ah tua hin leitung bup a a lok zo khat cin in ah mate, in ah England te thu in ah phone a mi om le thawk thei maw, Britain te. In ya, in business lam hong lut kik ning in ah, hi a masa innpi lam hong gen ning maw, Tulsa innpi pen nung le pen ah i post office maw, tua i laikhiatna pen i post office ken i post mailbox maw, tua i a na khat pen mawtaw kitai khan a sawt le hong kibawl ding maw. Lai nong khak le hong tung veve, lai nong khak veve on la. Tua ciang maw, kal sim a cin in a tam kei zong Sani ni, ahih kei leh Nipi ni, ni nong ni khat zawzawm, ahih kei leh a ni a zong ni thei, ni khat nai nih peuhmah i lengna te a pai nuam thei, a pai thei din na hong sawm nung maw, tua pen thu lam tua nong hanciam nung ci. A yang hong update pha in ciang maw, department makai tu kei in ah. In tua ciangin ah, a khat a YD lam pan maw, YD lam bel, YD pen bai a department khat a man bai a na tampi kisem in maw, tua lakah a thupi deuh bel tu laitak Kawlgam lamte computer a sinsak uh pen kizom maw, programming maw, CS50 cin a Harvard te na open course a piak uh in hoih mahmah maw, in a lunglut nam le Kawlgam lam phayak te ka khualna pen hi bel, a kip ciang a ding thu hong ta hong khol leu cin maw, YD lam a makaite. Tua khit ciangin ah tua tak basic training cin ah tua bel hi lam te ding citizenship training, Zomi Innkuan member te a ding focus deuh maw. In ah koi ta hi le member hoih hi ding maw. Tua pen tua tak batch 10 a kipiak lai tak hi kha khat kha nih sawt lai ding. In a review lo tua om deuh maw, a dang zong tampi sem ni maw, creative khong pan ahi zongin ah amau bai a blog khong zong a zel uh. In a dang research te a dang department leader bel in ciang maw, hong ken tua len ciang maw. In chairman pu tua teng pak in ciang ka phone pak maw, day to day a. Ai, lungdam hang e, i di pu. Zomi Innkuan USA nasepna khempeuh ahi zongin mah tawh, tua pen tu nungkal, nungkha sunga press talk i sep i bawl le tu kikal maw, kha khat sung phial a i sep i bawlna teng pulakna hi in cin update na suang maw. In tua ahih manin ah a za ngai ten zong hih pen kha khat sunga i report piakna dan in nong na sansak ding uh cih tua zong ken hong behlap nuam ing in ah, a beisa hun in zong na tampi kisem in tua press talk kibawl simin ah Zomi Innkuan nasepnate pen mipite tungah pulakna ahi zongin zaksakna ahi zongin ah kong neih zawh ding uh ka hanciamna uh hi cih tua mipite mai-ah zong mipite tungah khatvei hong pulak kik nuam ing. Tu-in ah a ban ah i pai ding a, genvai tawh kisai mate, ZIUSA USA genvai in ah mi thak sanna ahi zongin mate, in sum don kikna ahi zongin ah kinei thei zel, kinei zelzel a hun hun in maw. Tua ahih manin ah tua tawh kisai ZIUSA i genvai tanupi a muanhuai mahmah Pu Mun Mang in ama i gen theih ciang mate update hong neih ding amah hun pia hang. Hei, lungdam ei le Chairman Pu le Board Member a om thei teng le Sia Francis Kham ei zong mate, online pan hong en khempeuh tungah lungdam ci a masa in lungdam ko masa ung ei hi. I thu luam dan mah in ah genvai ci ni in ah, genvai hi luang kiphamna vai mate hi, kum khat ah li vei mi thak i lak mate, January kha thamal ta i lak tu-in ah, tu kum a ding in ah a tawpna maw, tu kum a ding a tawpna October kha, mai kha ni 15 ni ma ciang kilat thei, kipuak thei ci i a tamzaw genvai tanute zong a kizasak khin. Zong email ahi zong Viber te group te kikhah khin suak khin, tua lai-ah hong lut nuam peuhmah in ah local genvai tanute tungah na na ap tek nading maw, tua ciang local a Zomi Innkuan om zo lo, gentehna Hawaii khawng ahi zong mate, a tuamtuam innkuan khat innkuan nih hong kipawlna om zo lote le individual in ah kei tungah i ki contact thei, info kingen thei mate, a kisam teng cih tua kigen pha ni in ah, tua lo nunga i talk, i press talk ci diam, tua khit zawh pen Pasian hehpihna tawh hong nusia nih le khat zong lom sam. In ahi hangin ah i genvai ah hong eptip i luang pham tawpna i le mate, den a Sia Dong, Dong No i pung gen mah bangin ah Sia Ginen Cin maw, amah pen Atlanta, Georgia pan a hong nusia, kha 8 kha 21 ni a tua a tawpna pen a tua i luang pham suak in cin, tua lo a dang hong i mi ciang in cin, tua le tu ciang Pasian hehpihna ci di hiam, tun tawm khat hong kivang zaw deuh ci di, a beisa pandemic 2020 mate, 2020 May, July khawng kima kipat pen tawm khat pen hong kinawh mahmah ci ni, hang tu laitak pen Pasian hehpihna tawm khat kivang zaw deuh suak in, ahi hangin ah bang ci di hiam, gen them tuan kei in ah, tua hong i pat pan ci mawk ni, tu ciang hong i luang pham sai le bel 189 bang mah cing veve maw, 180 tu i genvai kiphot pan hin teng 20 le teng nih le tul sawmnga le tul khat le za le sawmnga bang luang phamna, million nih val maw, tua kipia suak le tu laitak i genvai mi bang lut, bang ci di, FT member le tul sawm le tul li, tul sawm le tul nga kimkim bel kipha ci theih suak in cin, tua lo a dang pen tua tena chairman pung gen bang mena theih dia kilawm ci ciang a, a beisan zong gen den sa mang niang gen leng zong a hoih veve khat ah, hi genvai sumte pen mah tawh he local pan a i don ciangin ah local in 5% la maw, 5% la in tua lo, ZIUSA tena 5% la in tua lo khempeuh pen pakkual man tawh i luang phamna bek a kizang, a dang kuamah na zang thei lo. Tua ciangin ah a sum kem bek, a genvai tanu bek, chairman bek in ci dan a, tua sum pen a ki check a ki a check ki a ziau ci lo in i din, i thun zui om, i thumei le zui om mah na verify in tua hong lutte le tua kipia ci, tua dan a kipai toto in cin, tua dan a a pualam ah sum zat theih ding peuhmah lo ci khat tua mipi in i theih ding, tua khat vei hong lima in gen phapha nuam in ah, sum don vel ahih leh i gen theih lian om ken, tu laitak bel Pasian hehpihna tawh na ci sina beisa tawm khat hong kivang zaw hangin ah, i sum pen ahih leh a tomin ah bang zam hiam ci thei nuam den i ciangin ah i gen zel mah a huampi in khat vei don ciangin teng nih kim kingah thei, tua sung pan 5% local la, 5% ZIUSA in ah, general fund in la ci, tua lo teng pen a luang phamna kipia toto hi in ah, tun a beisa pandemic hun lai a i kinawh sih luat ciangin ah, i nidang in ah khat le, teng khat le sawm, sawm mi koih le nangawn pen a kizang a, yang tu lai tu ciang Pasian hehpihna tu laitak bel ahih leh teng khat le tul sawmnga val om maw, genvai sum ahi hangin i dih tawh ahi zongin ah i ote kithuza in ah a lem thei i leh a sawt lo a bel don lo a phamawh ding veve. A hangin a beisa i i sum i ciansak mate he, teng khat le sawm sawm cih pen kiciansak zo ngei lo in ah, mi in kinawh luai cia cih tua. Tu kum bei ma bang zong va kidong thei kha ding ci a, tua pen kidon zen a don hun ciang ah hi a talk show ai kei zong in ah hoi khem a, local tanute zong gen vai uk pan kizasak ding cih tua, tu laitak mipi theih ding in ah kidong lian nai lo maw, sum kidon kik om lo, mi thak bek kisang, mi thak kisang maw, mai kha 15 ni ma ciang innkuan beh la. Ai zong in ah tua ciang in ah a ut thak ding, tua ciang kum 10 le kum 1 cing khin te i leh report hamtang ding maw, sum piak kul lo tua za tam zon thei khin. Amau pen single am di hau kul am ding ah gen vai number a thak a pia ding, tua sum piak kik ciang cih a beisa i sep ngei dan teng mah tua teng gen thei ning ei leh, lungdam mahmah ei leh, Chairman Pu, a kisam am leh lang beh la Pu leh, de. Nuam a ngei Pu Ngun Mang, gen vai tanu pi kician mahmah ei. Gen vai tawh kisai pen Zomite sungah i kiluangphamna ahi mah bangin, ZIUSA i kipawlna a dingin ah i tupna, i ngimna pi mate, khat le khat nopna dahna ah kipanpih ding, luang kipham ding cih ngimna ngiat tawh a kipawt ahi mah bangin tua i sep i bawlna hi in ah. Dena gen vai sum tawh kisai zong gen vai a ding bek a kizang hi cih tua khat vei ken hong behlap nuam ing. Bang hang hiam cih leh gen vai sum pen luangpham na ding a kibawl ahih mah bangin ah, ZIUSA in bank account a tuam in ah kikem in ah, general fund account ah gen vai sum kikem lo hi maw. En gen vai sum pen gen vai account bek ah kituam kep in ah, dena i cih admin fee pen local ten lak zah pen ZIUSA i admin fee hi, office operation na ding a mate, office zum te, innpi, inn bill te ahi zongin, mei bill te ahi zongin ah, tui bill te ahi zongin ah, i piak na dingin ah tua a kizang ciang bek cih loh pen gen vai sum peuhmah mun dangah a kizang hi lo hi cih tua. Tua mah bangin ah local ten zong, local a Zomi Innkuan kipawlna ten zong gen vai sum tung pan ah a kidong pen a kizah mah in ZIUSA tawh a kibang in ah amah a kikim in maw, a kikim in ah admin fee a kihawm hi cih tua khat ken hong behlap nuam ing ei. In a za a ngai ten zong tutung ngawngaw ciangin bel nong tel, na tel taktak ta dingin ah hong deih bawl, hong deih kaih mahmah ing ei cih tua hong gen nuam ing ei. In bangbang ahi zongin ah a tel vive i hihsa hangin ah khat veve khang paunak a kigen dan i mu lote pawt hak zaw i cih dan khatin zong a thei pianpiante a thei lo kineih pen a thei hilh ham zaw thei ahih manin maw. Ahi zongin ah tutung bel a thei tawh a thei lo tawh ten ah i thei taktak dingin ah lamen hang cih tua gen nuam hang. In a ban a pai ni hangin ah board tawh kisai in ah nasepna mah tawh gentehna in gelna, ngimna ahi zongin ah meeting a mipi tawh kisai theihhuaite a om leh secretary pu, board secretary Pu Lian Tuang in hong pulak ding amah zasak nuam hang ei, hun pe nuam hang ei. Ei, lungdam ei Chairman pu. Board i nasepna, ci diam board i thu kikupnate a diak a theih dia kilawm maw, mipi tungah genna nei thei ding tawm khat hong pulak nuam ing ei. Lungdam ei le, i day to day business kisem in tua ciangin ah department head tengin, department tengin ah EO tungah report, tua ciangin ah committee zong sagih bang kinei maw, tu kum a ding committee le program kinei in ah, a diak a board i ei nasep bel meeting hi le hi maw, ei nasep pen meeting in ei department tek, committee tek, program tek ah na kisem ciat hi cih mipi in nong theihpih ding un ah a masa in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu nih i kong gen nop in ah ti tu laitakin ah i sep mipi theih dia kilawm khatna ah, a beisa i neih i education program cih khat kigel in ah, tutung zong kigel tum in ah, tua education program sung panin ah a diakin Tulsa panin ah Zomi Innpi a dingin ah tua vai scholarship program i cih zong a beisa tama zong i kipat maw, a beisa kum bang hi leh mi nih kipia in, tu kum ahih leh mi li bang kipia ding, US gam sung pan mi nih bang kipia ding, mai US gam pualam gam dang khempeuh panin ah mi nih bang kipia ding cih dan zong gelna kinei in ah, a sawt lo in ah thu le late pen mai kha sung bangin ah application khong kihong kha dingin, thu le la tawh kisai in ah tangkona pen media, info, IT lamte in ah hong gel ding hi cih tua mipi theih dingin ah tomin tua teng board i nasepna mate mipi tungah theih dia kilawm, tua hong gen pak hi pon ing ei. Lungdam ei Chairman pu. Nuam a ngei le Secretary pu, kician mahmah ei. Scholarship cih tawh kisai in ah ZIUSA scholarship i gen le tawm khat kong behlap nop ah, a sawt lo in zong hih tawh kisai in ah ZIUSA media lam pan ahi zongin ah pulakna a kician in hong nei sawm nungin, hong nei sawm hi ken, a sawm ken hi ungin hong ki publish nai lo, hong kipulak nai lo bek suak in cin. Scholarship tawh kisai in ah ZIUSA in Zomite i huh nading mate, Zomi pilna siamna sinutte a sin zo lo, ahih kei leh sum le pai hamsatna hanga a dinkhawl phial dinga om mite i huh theih nading cih ngimna tawh a kinei ahih mah bangin ah tu tamin zong Zomi Innkuan USA in ah scholarship a dingin ah budget pen, board in ah budget pen 7500 hong khenkhia a, tua sung panin ah US gam, US institution a, US gam sunga sanga a kah ding mite pen mi khat ciangin ah 2500 hi in ah mi nih ciang kipia thei ding maw. Tua ciangin ah USA gam pualam institution a a kah dingte, gentehna Kawlgam a kah dingten zong siau thei, India a om kah, a kah sang kah dingten zong siau thei, Malaysia khawng a sang kah dingte in zong siau thei. In US a sang kah dingte bek hi lo, gamdang a sang kah, gamdang ka cih ciang US gam pualam a om sang kah dingten zong a siau theihna tuate pen 1250, mi khat ciangin 1250 kipia dingin mi nih kipia thei hi ci. Tua a beisa uh in nungta min zong kibawl in ah US a sang kah dingte bek kisiau ding danin kituat hiam? US a institution a kah dingte bekin hong siau in ah, a diakin Kawlgam a Zangkong a tekatu kah dingten zong siau thei maw? Mandalay a tekatu kah dingten zong siau thei, Kawlpi tekatu a kah dingten zong siau thei. Tua mah bang Lamka tekatu a kah dingten zong siau thei, Shillong khawng, New Delhi khawng a sang kah dingten zong a siau thei hi cih tua khat vei hong thupi sak nuam ing maw, hong gen pha nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh i tawh kisai in ah USA gam sung bek a kisiau thei hi lo in ah, leitung bup a om Zomite i siau thei hi. Tua pen October kha sung in ah application kihong ding a, March kha 15 ni, mai kum March kha 15 ni dong kihong ding hi maw. In tua a detail in ah, hih thu tawh kisai tangkona om ciangin ah, a form te siau lo koi a kila ding a, siau lo pen koi a kipuak kik ding a, bang lai teng kisam cihte a detail in ah hong pulak kik ding hi ung cih tua thu hoih le thu manpha mipite a ding hong pulak ing. Tua khit takte den lai cih dan mahmah, hih scholarship i cih pen a sum pen koimah pan a kingah hi tuan lo in ah, nang le kei in ah i kum sumte mipite kiang pan a i kaihkhopte, den a i admin fee i cihte maw, admin fee i cihte a kikaikhawm khawm in ah, tuate a kikhol a, a kizang kik hi cih tua khat vei hong gen nuam ing. Khat vei hong gen pha lai ning in ah, sum, hih sumte pen, scholarship i piak zawh sumte pen mipite tungah zong a kidong tuam hi lo, a semte tungah zong a kidong hi lo in ah, ZIUSA huam sunga om kum sumte, tangmi sumte, palai sumte le ZIUSA i nasepna khat peuh ah admin fee ci in ah fund sum a kikaikhawmte tung panin ah a kilak khawm hi a, tuate a kikhol khawm, a kikhol khawm khawm hi in ah, tuate pan a a kizang kik hi cih tua khat. Mipite tung pan a sum kidong pen mipite phattuam nading mah in ah a kizang kik hi cih tua khat nong theihpih ding uh cih tua khat, khat vei hong emphasize ci dia hong gen kik nuam ing ei. Lungdam ei le, in hih tawh kisai a ngah thei dingin le pilna siamna a zong thei dingin ah, Zomi khempeuh in ah i minam a dingin ah pilna siamna a zong thei tek dingin ah kilamen hang cih tua hong gen nuam ing in ah, tu na ban ah department tuamtuam tek lam panin mah tawh a banin hong sam ning in, gen ding, mipite theih dia gen ding sak ding a omte hong gen un la, tua khit ciangin a banban a pai ni hang in ah, a masa in ah PAC lam panin ah, PNC chairman ahi maw, PAC chairman ahi Pu Hau Mung in pulakna a neih ding a om le hong gen le cih tua amah hun pia ngei. Pu Hau Mung, nang hong lau le. Lungdam ei, Chairman Pu Suanpi le ka boardpi teng, Sia Khampi ahi zongin ah, tuni a hong ngai mipite khempeuh tungah nakpi takin lungdam ing cih tua a masa in ah hong gen nuam ing. In ah mipite theih dingin ah gen ding ahih leh a beisa press talk le tu kikal a nasep, PAC i nasep pen talk show nih vei kinei in ah, PAC idea table ci in ah Sia Suan Kim tawh khat vei, Dr. Pau Khai tawh khat vei kinei in ah, tua khit ciangin ah ZCD te tawh khat vei holimna kinei hi cih tua tu kikal in ah report ding tua hi in cin in ah, Mailamah khasim in ah talk show kibawl sawm ahih manin ah mipi lam panin zong ken minam vai i Zomi hihna ahi zongin ah politic lam gamvai ahi zongin khantoh nading lam ahi zongin ah gen nuam i ngei ci-in ah a lunglut na om uh a leh hong zasak leu cin, kei bek kituan lo in ah board member khat peuhpeuh tungah hong zasak leu cin cih tua ken mipite tungah hong gen phapha hi ngei. Khasim in ah kibawl toto ding ahih manin ah hong comment uh na kuamah tek in ah cih tua teng hi in ci ei, lungdam ei chairman pu. Lungdam ei, tua PAC idea table a cih mah bangin ah na idea te mate, gentehna in ah business idea zong hi thei, economic ahi zongin ah political idea ahi zongin mah tawh, tua ciangin ah i minam tawh kisai idea ahi zongin ah tua nang a ding, nang neih idea hoihte pen i minamte a dingin ah hoihna a pia dinga na up leh hih tengah PAC ah chairman ahi Pu Hau Mung tawh na kizom un. Amah in no tawh hong kiho dingin ah talk show hong bawl ding hi cih tua khat hong gen nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh kua idea, kua idea cih khen tuam lo in ah i minam a dingin ah phattuamna a pia thei ding idea kaihkhopna hi cih tua hong gen nuam ing ei. In i cih tak mah bangin idea table ahi mah bangin ah idea teng kigen khawm dingin ah a za a ngaite in ah judgment ci ding a thukhensatna bawl ding cihna hi lel hi mah tawh. Amah ei en ah PAC te in ah pulak dingin ah a za a ngaite in ah ama hoihsak dan, hoihsak loh dan in ah a na lak theih ding uh cih tua gen nuam hi ing ei. Tuna banah ZIUSA fundraising lam tawh kisai makaipi mah tawh Pu Nunpi, Vice Chairman zong ahi Pu Andrew Nun maw. In aman ZIUSA financial strength ci zong in ah, tua tawh kisai zongin ah bangci bang hi leh hoih ding hiam cih ama ngaihsut dante genna nei ni le. Lungdam ei, Chairman Pu. A zenzen in ka aw technical issue mah le hong theisak un la. A masa in ah fundraising tawh kisai tun Khuado, Khuado na di kal nih khawng in sam mate, kal nih khawng in sam in ah Khuado ciang nauh song dan in ah ka tuat hi in ah, ko committee lian in ah maitang kituai zong, Zoom tuai zong, meeting vel bawl thei nai lian lo. In ahi hang ni 100 sunga mate, khawmpi pan ni 100 sunga kai pen ah mipite kiang tung ding cih tua target hi cih a masa in gen nuam ing in ah. Tua khit tak ciangin ah tua fund pen hia board chairman ahi zong, ED ahi zong, board sung pan hong kipulak zelzel dan mah bangin ah member due kidong om den mate kum sim. Tuate banah hih i zatnapite, i project tuamtuamte a om in a din maw. Tua kum sim in ah term khat sial in ah fundraising committee cih khat zong om in. A diakin khawmpi kum bang hi level gol mahmah maw, vaipuak lian mahmah, tulza tampi kizekna suak in ah. Tutung pen mipi na zong nong theihpih dih un ah, ZIUSA Board of Director term a dingin ah 50,000 pan 70,000 maw. Fundraising ten ah tua ka target uh hi. Tua zah val a kinga le zong kum kik ciangin ah i dam a le i khawmpi, mipi khawmpi ding mate. Tua dinga budget deficit omsak to zihziah ding cih khawm fundraising lampang panin ah ka sun mang maw, makai ka kina ka sun mang hi. I fund pen, budget pen balance sitset ding. A biakna pau le upna tawh kalsuan hi lo ni mate, zong dingin ah ama i fund body Satan zahzah a pai thei sitset ding cih maw. Tua committee min tawh lunggulhna hi ding, tua le guideline pi, thuzuihpi hi ding hi cih maw. Tua a huampi in ah tua hong pulak thei ngei. Tuma makaite cih dan in ah mipi sung panin ah zong a beisa khempeuh ah calendar bawl hangin ah tukum zong calendar kibawl ding. Ahi hangin ah seppihte in ah vaihawmna ka khenkhat uh teh hong thukim pia le ka propose sawm pen a cian, hi advice tuamtuam ka lakna tungtawn pan ah maw, ka thusun sawm pen ahih leh calendar pen tutung pen a mawkna hawm zihziah ding. Zomi Innkuan ZIUSA huam sunga omte milip simna te, inn simna hi zong, mi simna hi zong, tua dingin ah hawm ding cih tua thusunna bawl sawm ding cih maw, mipi mai ah tua zong gen nuam ing ei. Tua hi dingin ah fund pen koici zon ding cih pen i ngaihsutnate hawm tua cih ciang leng tul 50 le tul 70 kikal pen kingah zo ding hi cih tua kei mimal i lungmuanna maw, sem khawm deuh leng. Hih kum sial a kidong in ah, tangmi pawlaite na zong paisa lo mate. Amau a thalai mawkmawk lo, mipite i hamsa sakna zong nei thei ciang a, tu tung peuhmah pen hawm cih ciang lel ding. A yang in ah a lampi dang khat tawh fund i zon theih nading mate. Fund kizong kizong in ah a piate lampang pan a zong ngah nading lametna khawng om le zong kilawm hi le kilawm mate, tunai a i fund zon dante bang en le in ah muibun mahmah. Tua hi tak ciang a i calendar te lian a tua zah i cih sang in ah, nui kawmsa fund kikhiat ziahziah theih nading ci ding hi a, fund raise theih nading ci tua khat lungholhna om hi ci maw. Committee min tawh meeting song phiatciat cih dan letlat ahih loh hangin ah, ka gamtat dan uh tua dan pai khat pai ding hi ci leh. Hiah ei America gam sung pan tua hiah refugee program pan Sia Khampite dan mate, tua dan mah bang in ah ko tawh kimaingap deuh ahi zong, ahih kei leh Zomi it ngiat, vei ngiat, ZIUSA a ding a zong itna veina nei mimalte zong kithuza ding, kihopih kha ding hi ci zong maw, tua i teng panin ah media panin ah pulak sawm ning ei. Tua teng gen thei hi pan ning ei, Chairman Pu, lungdam ei. Lungdam hang ei. In fund zon ding i cih ciah, na sem mahmah in ciah tu tung bel bangbang ahi zongin ah, mipite in zong panpih tek ni mah tawh, bang hang hiam cih leh i gen theih zel mah bangin ah ZIUSA pen kumpi ahih kei leh kipawlna dang khat pan ahi zongin ah ei sanga hau zawte i tung pan ahi zongin ah, hau zaw ka cih ciah midang kipawlna maw, a huhna grant dan ahi zongin ah huhna sum finance assistant maw, financial assistant dan a kiding hi lo in ah, member te i tunga ding in ah member support maw, member tunga ding in ah a member te i piakkhiatna zahzah ah a kikhin litlit ahih manin mah ta, ei ZIUSA huam sunga om Zomite in ah i kipawlna, i minam vai ahi zongin ah, i gam vai ahi zongin ah, i mipite vai ahi zongin ah, khang, mainawt ding hanciam ni, kalsuan ding, kalnawh suan ut hang i cih leh i piakkhiatna zong tawm khat, khat a kisap leh zong khan in ah, ahih kei leh i piak nai kei leh zong a pia nai lote in zong i piak theih ding cih tua hong thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh hih ei le ei a ki-support, self support organization ahih manin mah tawh, ei piak zawh ciangciang, ei khin zawh ciangciang a kikhin hi cih tua i theih ding tua le, hih tawh kisai a zong, a zat nading tawh kisai zong mi pawlkhat bang a lunghimawh zong om kha ding hangin, i cih mah bangin ah dena financial tawh kisai ah, sum zatna tawh kisai ah i gen tak ciangin ah, ei mipite tung pan a i ngah ahih mah bangin ah mipite i phattuam nading mah in ah kizang ding hi cih tua mate. Gentehna in ah Kawlgam panin ah huhna ngetna hong om ciangin ahi zongin, India gam panin ah Zomite huhna ngetna ahi zongin, hih development lam tawh kisai maw, development lam tawh kisai huhna ngetna khawng hong om ciangin ahi zongin tua i fund sung panin ah a kipia hi cih tua khat zong hong gen kik nuam ing ei. Hih fund zonna tawh kisai in ah a hun hong tun ciangin ah ei omna mun panin ah i hih theih tek tawh mapang khawm ni cih tua khat vei hong gen kik nuam ing. Tun a ban a pai ni hangin IT lam ahi zongin, media lam ahi zongin mah tawh, a hong makaih ahi tu tam in ah Pu Mang Sen, amah in ah mipite lak panin ah, mipite lak a pulak ding le gen ding a kilawm bangte hong gen ding cih Pu Mang Sen hun pia hang ei le. Ei, lungdam ei, kiza hia? Gen ding a tuam luatna om nawn kei na, ahi hangin ah, nunga i gensa hi maw, media panin ah website i update na tua hi ven cin ah, tua lo tangte bel ahih leh media manager le IT manager te in ah amau i tungtangtan maw, amau i bang ciang zo uh hiam, ahih kei leh bang ciang amau i sepnate uh, amau den hong cengna zong a kisap le kisap na hong report kik un cin ah, Tua teng hi in cin, tu tung bel a pongpi in ah cin ei media lampang panin ah i website hoih taka va tawh i nasia taka bawl ding cih tua kiamna a kinei. Tua hi in ah, tua khit ciangin ah digital art kidemna maw, leitung bup Zomi khempeuh limsuaih siam kidemna, digital art limsuaih siam kidemna tua kinei ding. Tua pen zong a zia ding le paizia dingte a tuam in ah bang ci diam, khawmpi man maw, hong kisak ding nung in ah tua zong a khatna, a nihna, thumnate kipia ding a, letsong, mawtaw letsong, lungdampihna laidal ahi zongin ah nasia takin ah pahtawina kipia ding hi cih zong tua project tua sungah mawtaw tua tam ah i neih tua media lam pan ah tua hong gen i ning ei. A dangte kisap lai leh den ciangin ah ua Mungtawng le Lianboi na maw, hong gen kik in cei. Lungdam ei le, chairman. Lungdam ei le. Media lam tawh kisai zong mapannate nakpi takin za hangin, website ahi zongin, Facebook te ahi zongin amau i hong let vive, tua ciangin ah email te ahi zongin mah tawh, ZIUSA USA email te ahi zongin ah amau i hong sep vive hi in ah, amau zong a pualam bang hi leh IT lam tawh kisai zong, media lam tawh kisai hun lam mahmah le siamna skill zop na mah ahih manin ah hihte amaute pen khasum tampi a sang ding nam vive hi maw. Tua manin a zahtakna pia hangin ah i minam a dingin ah a pilna a siamna uh, i kipawlna a dingin ah a theihnate uh si lo na hong kipiakkhiatna uh nuam mahmah hangin ah i kipawlna a website te zongin ah, i social media te zongin ah hong gen nuam ing ei le. In hih tawh kisai in ah hiah media seppih ahi Mungtawng ahi zongin mate, Lianboi ahi zongin ah behlap nop om dia? Lungdam ei, lungdam ei. In YouTube a pen i kep dan khat ahi zongin ah, i et dan khat, i search dan khat maw, nuam zaw zong muh baih zaw ahih manin ah, tua tengah a YouTube, ZIUSA YouTube channel hong om thei leh lungdam mahmah ding, mipi a dingin zong service hong kician semsem ding hi cih tua hong gen beh nuam ing ei. Pu Mungtawng a om dia? Tawm gen thei man thei, ai bek, kei Mungtawng hi na maw. Na aw kiza thei mel kei ba. Kei ya. Tun kiza deuh ya. Ka sa kei na lai. Hello, tun a kiza deuh ya. Hello. Hello, tha ve. Kiza. Okay, ai ve. Sorry maw. Hia kei Mungtawng hi na, hia kei a tamzaw ka let lam bel IT lam hi zaw hi na maw, media bel hia Pu Lianboi le Pu Mangsan in leng zaw hi na. IT lam a pen i bang teng lian ki hiam cih leh pen, den a chairman pu in a cih mah bang a website sung pa, tua ciang a zong website ki host theihna a hosting service le i dan a domain name server te khong zong maw, tua te khong zong pen maintain kul zel. Tua kawm le zong i via email system te khong zong mate, tua te khong zong maintain kul zel hi na. Website lian bang pen bel tu laitak a ka main focus hi na maw. Nung a a software a run PHP pen out of date ahih ciang a tua pen ka first thing a ki fix masa hi na maw. Hi na tua pen bel back end lam hi na. I front end lam pen tawmcilik hi dan a i website i lut ciang a pen information te pen tawmcilik clutter pian ahih ciang a maw. Tua hi dan a mi khat peuhpeuh na lut ciang a nuam tak a thu le va, thu te khong a zon theihna a page te khong nuam tak a a navigate theihna a pen modern feel a update nuam e maw. Hi na tua pen zong plan a koih khin ta hi na, idea dan khong zong kisuai khin ta hi na. Ahi hang a hih ding lian pen zong a kihih khin ta hi na, tun bel tawm kizakai kik hi zaw pian maw. Hi na tua pen bel excuse dan tawh kibang mai phial zong, board pite a kipan hi ta leh mipite nong telsiam kul ding a na, Sang kah kawm lai ka ciang khat vei ciang i hun haksa sam mahmah thei ziak in ah, i tua ka na hih hi in ah. Tua ka hihnate khat ah ka deih mahmah na khat pen i ka lametna khat pen hi ei mite sungah hi dan a, programming lam le computer science lam pen amah growing sector ei ciang a i tua lamah i lut limlim ah le pen vai a, benefit tampi tak om ei ciang a maw. So tua dan a sim ta khawng zong pawlkhat ka theih khawng om in ah zong tua sungah zong a sem ta khawng zong pawlkhat ka theih khawng om ei ciang a i ken tun ka hih nopna pen a collaboration dan khat a ki open up nuam maw, hi dan a network Zomi programmer network dan khat khawng bang i nei zo le mah lam ciang a tun, vai a ED pu i thusiamna tawh, vai a electrical engineer programming lamah huh thei ding khat tawh zong maw, na na ki connect thei ta ung ci zong tua hong sawn nuam pui nge kei pan. Tua teng hi in ci, lungdam e. Lungdam hak hi le. Pu Mung Tawng. En, ya, ZIA USA a sem kawm, pilna sin kawm maw. En tua ahih manin ah khangthakte in ah, khangnote in ah i etteh mahmah ding, i minam a ding, kipawlna ding, i gam a ding, mah tawh i mite a ding in ah pilna siamnate pen contribute kik, hawm kik maw. Zek kik theih ding in ah, i om tek ding in cih tua zong, amah tungtawn in ah etteh khat hong hi pah hen aw le, amah, hun gak mahmah kawmkal ah ZIA USA sungah vai thupi mahmah hong sepsak ahih manin ah zong mipite in ah zong amah etteh in ah zahtakna pia hang cih tua khat hi a, tua ciangin tua na banah, ya, board member khat mah hi Pu Thawng Zam mah tawh, in Pu Thawng Zam in, ya, community relation lam tawh ahi zongin, ama i mapanna tawh kisai zongin ah, gel le zaksak ding omte, amah hun pia hang ei le Pu Thawng Zam nang hun hong lau le. Ai ve, lungdam ei Chairman Pu. Tuni hi lai-ah ko ka director Pu, Pu Thomas Tuang hong kihel thei kei in ah ken tawm khat hong gen hi ning in ah, a masa in ah setpih board teng le hong en Zomi khempeuh shalom ci-in ah kinosiat masa hang ei. In report piak lian di pen om kei. In a beisa sungin ah khatvei, a khatveina local Zomi Innkuan li tawh kimuhkhopna, holimkhopna kinei in Pasian hehpihna tawh kilawhcing mahmah. Ci ni, local makai lamten zong dotna dawnna deihtakin ah, kinei thei in ah, nakpi takin ah gualzawhna kingah cih a khatveina local tawh kimuhna khatvei, tu sepsate khatvei hong pulak kik hi ning in ah. In a zomah a mailamah sep di le bawl di ngimnate tawmkhat hong gen to ning in ah. A masa in ah Zomi Innkuan i picin theih nadi, ZIA USA i lawhcin theih nadi le i kipumkhat theih nadi in ah ko public relationship panin ah, vaihawmna le geelna ka neihte uh pen bang hiam cih leh, bang vai hi zongin ah leitung thu le Pasian thu mah zong a tonkhawm khawm ahih teh, biaknate mah zong hoihtakin ah hopih in ah biaknate mah tawh zong khut kilen a nasep khop di cih zong ngimna le geelna kinei. In tua khit ciangin ah campaign a kul lo ei Zomi sungah in kipawlna a tuam deuh ci diam, kipumkhatna, kipawlkhop theihpih lian nai lo ahi UZA pan ahi zongin, sanggam Sihzangte lam pan ahi zongin ah, mailamah bangci bangin ah na sem khawm thei dih a, minam khat i hihna bangci bangin ah kalsuan khawm thei dih hiam cih ngimna le geelna tawh zong amau tawh zong, nasep khop theih nadi ngaihsutna le geelna tawh kimuhpih ding, holim khawm ding, thu le la khat peuh kikum khawm ding, muhzia sanzia, holimna nei khawm di cih zong, geelna mailam a sep di om. Tua khit ciangin ah a nihna ah a diakdiakin ah local Zomi Innkuan a thanemna diakin ah, a picin nai lohna ci mai ni, a kiphuh zawh nai lohnate zong va pai in ah a om thei zahzah, Zomi Innkuan local hong din zawh nadi uh zong, hanciam ding, vaihawmpih ding cih zong ngaihsutna le geelna om. Tua khit ciangin ah, Zomi Innkuan local sungah bangci diam aw, vai tuamtuam hang tawh masuan kisot thei lo, kalsuan dan a lem thei lian lo, state pawlkhatte zong, amaute lunggulhna om bangin ah, ko department panin ah va pha in ah, va kimu in ah, va holim khawm ding, va kikum khawm ding, thu le la khat peuh va sung khawm ding, mailam sep khop zia di, bawl khop zia di, kalsuan zia di, amaute tawh maitang kimu a kalsuan khawm di cih ngimna le vaihawmna om in, bang bai zongin ah tu laitakin ah zong dena ka gen bang mah in ah ZZO tawh hi zongin, sanggam Sihzang lamte tawh hi zongin ah a kimuh zia di le holim zia di pen ko department panin ah ka kikup laitak uh hi in, bangci banah sem di hiam cih zong ka gel laitak uh hi. In amau lam panin ah mimal ahi zongin ah makai pawlkhat zong meltheih tampi tak unau vive ahi bang mah in ah kinei in ah honpi khat zong a kihopih khin suak in, Pasian in hong huh a le mailamah hong lem toto ding in ah lametna nei ung cih gen nuam ing ei. In bang bai zongin ah leitung bup a om Zomi khempeuh, leitungah minam khat i hih bang mah in ah minam dangte tawh i kitehna in ah a tam het lo Zomi i hih manin mailamah ZIUSA a picin theih nading le Zomite kamphen kul lo, Zomite kipumkhat in ah i gam i lei i zun zawh nading in ah a kuamah tek in ah mapang khawm ni. Thusiate thuhoih tawh en ni in ah bang bai zong i kibat lohnate i kibatna tawh na sem khawm ni cih zong a kigen beh nuam hi hang in, tua khit ciangin ah sawt lo in ah Zomi Innkuan, local Zomi Innkuante pen a banban in ah hong kihopih to ding ahih manin ah na phone te uh miss call ahi zongin ah na muh uh a message khak khat peuh a om khak leh nong dawn ding uh, nong kitheimawh bawl het lo ding uh cih zong ko department panin ah hong theisak ung ei. In a sawt lo in ah nasep hong kipan to ding, sep theih bangin ah na hong kisem to ding hi. A kuamah tek in ah tha hong pia un la sem khawm ni cih tua teng hong gen hi ning ei. Lungdam ei, Chairman Pu. Nuam ei, nuam ei. In i minam sungah minam khat bulphuh i din mah bangin minam i cih pen ei bek hi lo i hih manin mataw, minam a tuamtuam a kigawm ciangah minam a piang thei ahihna zong khat ahih manin ah, hiah ZIUSA public relation lam ahi zongin mataw, community tawh kisai a nasepna bawlnate nong zaksak nuam hang ei. In tua mah bangin ah local Zomi Innkuan, Zomi Innkuan USA tawh a kizom local Zomi Innkuan khempeuh in zong hih ZIUSA public relation lam a makaite ahi zongin, sumdon paidonna ahi zongin ah, ahih kei leh kizopna ah senpi nading ahi zongin ah, phone ho ahi zongin ah, message khak ahi zongin a om leh zong vai thupi hi ci-in ah i san ding, hiah Pu Thawng Zam hong nget mah bangin mataw, i thupi lak ding, khat le khat i kithupi sim ding, khat le khat i kizahtak bawl ding cih tua khat zong hong gen nuam ing ei. Gentehna in ah phone bel a tawntungin kilen man lo thei mah ahi zongin ah, message ahi zongin ah, text message ahi zongin ah, Viber pan ahi zongin, SMS ahi zongin mataw, kikhak thei in ah tua panin ah kithuzak kikhamtang ding bel mihing i ngeina khat ah, ziancimu khat ci ni, Kawlkam kawm le hang ziancimu khat hi cih tua zong a kibehlap nuam hi hang ei. Tua mah bangin ah Zomi i cih sungah a kihel mi khempeuh tawh zong khut khat khai, khe khat khai bangin ah i letkhop, i paikhop, na i sepkhop ding pen ZIUSA ngimna ahih manin mataw, tua mah bangin ah tuate i tangtun zawh nading zong nang le kei tungah zong thuhoih lamah, thuhoih mu lamah i panna, i mahna i sep to ding cih tua khat beh ken hong behlap to sawnsawn ning in, den ciangin ah i hun khen nihna lamah ci ni, a khawl tuan kei in ah live pen khahsuak ni hang in, a yang khen nihna lamah hiah tua board sunga hong om teng khempeuh zong kong dot te tungah Khuado tan ahi nga mataw. In ZIUSA i nasepna ahi, ZIUSA in a sep ding, a bawl ding nasep maw, a sep ding, a bawl ding nasep bang hang hiam cih leh i mipite a dinga kidingkhia, i mipite i tunga ding, i mipite tunga kilam maw, kipawlna ahi mah bangin ah mipite haksatna, cihmawhna, dongtuahna a om ciangin ah ZIUSA in a dinga, a mai a dinga phongto a, a thahat lote thahat nadinga panpih ding le a cimawh mite a huh ding ahi mah bangin ah tutung in zong ZIUSA in refugee vai, gambel vai ci ni mate, gambel vai tawh kisai in ah mapanna kinei in ah tua refugee program kici in ah ZIUSA Board of Director sung panin ahi lo, hih refugee vai tawh kisai a semsiam maw, a semsemsa mite, tua lam tawh kisai a expert zaw deuhte ci ni. Tua ciangin ah veina a nei takpi mite tawh kisem khawm in ah tuni in ah tuate mi tampi sung panin ah hiah Sia Francis Kham, amah hong kihel thei mah in ah ZIUSA refugee program in ah sepsate ahi zongin ah i sep laitakte zong, i sep sawm laite zongin ah mailam ah mipite tawh bangci dan in ah kalsuan khawm in sem khawm thei ding hi hiam cih, aman ah mipite tungah pulakna ahi zongin ah, gelna ahi zongin ah, genna ahi zongin ah hong neih dingin ah Sia Francis hun pia nuam hang in ah, aman hun hong lak ding cih amah hun pia hang ei. Hun hong zang aw le Sia Francis. Lungdam ei Chairman Pu. In ah, a masa pen in ah kei ka min Francis Kham in ah, lawmten Chitsanu ci se Kawlkam kawm pak leng in ah Khampi hong kici maw in ah. Kei tu laitak ka omna pen Portland, Oregon hi in ah, US gam i et tak ciangin ah Asia tawh kinai penpen state maw in ah, Japan bang tawh ko kinai mahmah cihna hi in ah, ko a pen Zogam bang tawh kinai zaw kan lai maw in ah tua mun ah om ing. In ah tuni in ah den a Chairman Pu gen mah pen ah kei pen board member zong hi lo in ah, hi dan in ah board makai in ah ED te ahi zongin ah chairman teng, board of director teng tawh hi dan in ah mun khat ah thu in ah a mimal in kimu thei bang hi leng sabuai khat tungah tukhawm thei a mate holimna nei thei ka hih manin angtang mahmah ing cih tua masa dong pulak nuam ing. Tua khit tak ciang hi dan in ah hun hong pia maw, phalna hong pia board member khempeuh le hiah Chairman Pu in ah deihsakna tawh hih mun ah gambel vai gen a cihna tungtawn in ah ka lungdamna le ka kipakna tua hong gen nuam masa lai ing. In ah den a Chairman Pu gen mah bangin ah hih Zomi Innkuan Refugee Program pen department hi zong hi lian lo maw. In ah hih mipihte hun koici dan a panpih thei ding hiam cih tua lunggulhna ngiat tawh nungkum in hong kipan khin a, tua lai zong kei sapna ngah maw, in ah sapna hong kipiak tak ciang kei zong dawng pah ci ni maw, dawng in ah tua mun, hih lai mun ah tua hang in ah hong kihel thei hi ing cih tua a masa in ah zong gen nuam lai ing. In ah den a department, hiah Zomi Innkuan department tuamtuam panin hong gente khantoh nading vive, lametna vive, tua khit tak ciangin ah bang hi a, mailam ah i zat toh theih ding vive, amau hong gen khin uh ahih tak ciangin ah lungdam kipak mahmah hang cih tua hong gen nuam ing. Ahi zongin ken kong gen ding pen khantoh nading lampang hi lo zaw in ah mihing nuntakna a hu ding maw, haksatna tuakte a hun ding cih tua lampang hi zaw in ah, den a hiah board member te hong gente le kei kong gen pen tawm khat hong kibang lo ding, kei a pen ngetna zong om kha ding, hong panpih ci zong om kha ding, in ah hoih takin nang na ngaihsiam un la. In ah ka gen sung in ah gen khialh khawng om kha le zong hong maisak un ci-in ah tua zong gen nuam masa ing. In ah nunglam in ah khatvei hiah State Department te tawh ahi zongin ah hih i Pu Biden maw, Biden administration te i nasemte tawh kiho in ah ko Zomi Innkuan USA min tawh hi dan hi dan gelna nei ung ci-in ah, hih sungah Zomi Refugee Program ci-in ah na zong pah uh in ah Pasian thupha ci ding hi a, website pen na na, den a hiah website director te gen mah bangin ah website pen na na bang hi a, na na nungta lian lo mah, tua laitak a website pen khen thei lo cih dinmun na tungtawn in ah tua dan zong kimu. Ka cinopna bang hiam cih leh Zomi Innkuan pen mi tampi takin ah hong se un sa, bang hi a, hong lunglut mahmah maw. In ah kumpi zum tuamtuam pan zong i website bang pen khen thei hi leh hong na lut ziahziah ding uh cih tua dan dinmun sen dong kitung ahih manin ah, ei pen Pasian in ah, eite i mah bang ei pen Pasian hong nusia lo hi cih tua zong tuni in ah board member te hanciamna le board member te i kipiakkhiatna, a thupitna zia hih lai mun pan ah ken khatvei thakin ah lungdam kohna le na thupitna teu zahtakna kong piakna hih panin ah hong gen beh nuam lai ing. In ah tuni in ah kong gen nop thu nih hi in ah, a masa pen ah ZIUS Refugee Program i ngimna le a nihna ah bang teng semkhawm thei ding hiam cih tua thu nih tawh hong gen ning in ah, a masa pen in ah a beisa tua lunglutna tungtawn ah koi ah kingah thei ding hiam cih lampi kizong in ah camp tuamtuam ah mate, Dengki ai lo, Putra camp ah om lem lo, tua khit ciang Dengki la om lem lo, tua khit ciang Rawang ah om cih dan in ah haksatna tampi tak kituak to ci mai ni. In ah tua hun lai pek in ah Zomi Innkuan USA in ah bang hang in ah refugee te tayawin in ah mate, mi theihpih ding deihtakin ah na hong sem lo hiam cih kilunggulhna pen tua hun pek a mipite ahi zongin ah kilunggulh mahmah maw, kimuang mahmah. Hong honkhia un ci a, mipite kahna ahi zongin ah, mipite in ah muanna suanna tua pek pan a hong kinei toto hi na. Ahi zongin ah nungkum sul 2021 kum in ah hia chairman pu in ah ama i hanciamna le board member te i phalna tungtawn in ah hih hong piangkhia ci mai tai uh in ah bang hia, ZIUS in ah cing taka sep theih ding le mailam ah kum tampi tak sep theih ding cih tua hong ginkhiatna tungtawn in ah i lungdam mahmah in ah mipite in zong lungdam mahmah in ah kei zong ka lungdam mahmah in ah tua tungtawn in ah chairman pu in ah semkhawm ni ci hong zotna tungtawn in ah kei zong ka na sang pah a in ah lawp mahmah ci mai ni mah in ah hih pen ka vei mahmah thu in ah i tuahnate i thuak khaknate tungtawn in ah veina a ngom thei panin mah kei pen tua nopna la tuak, Malaysia ka om lai bang pen nopna la tuak, haksatna kici khempeuh la tuak in ah, thong palik kimat ding cih khawng bang pen a ut masa penpen lo pen a tawpna palikte in hong man gamdang Thai ang kibuang ci a kipan tawh kiciang kumpi i thukhen zum ah, hih gambel vai tawh kisai lo in ah, Lenggeng camp 2008 kum a tua camp a katna tungtawn a kumpite a hih thukhen zum na leng dong kipuak tak ciangin ah, haksatna pen tampi tak kimu kha, kiphulto kha, tua hangin ah, veina, tuni in ah tua tungtawn in ah Pasian in ah mite veina tua lungsim le tua ngaihsutna tua bang hia lungtang gotna tungtawn in ah ka vei mahmah thu khat hi. In ah a beisa ka tun 2015 pek pan a kipan ka tun a kei hih theih zawhzah kihih to, hih ko i Oregon State ahi zongin ah mapan theih zah kipang to hi mah ta se leh chairman pute i Zomi Innkuan USA i hanciamna tungtawn in ah tuni in ah i mipite tampi tak ahi i hih theih zah na hun ding cih tua thu ngom tak ciangin ah, lungsim nuam mahmah in ah zong kilawm mahmah hi. Tua tak ciangin ah hih ZIUS Refugee Program i ngimna pen, a beisa in ah zong ko kina kimu to zel, koici la hoih ding ci a kipan in ah kigel toto in ah, a dik ah tua lai mun ah lutang piang la pen hih chairman pu maw in ah, U Suanpi in ah man tau nong la in ah kei pen hih kizopna maw advocacy tawh, communication outreach in ah kei mawhpuak lian tungtawn in ah hih DC area, Washington DC ah, ei tang in ah thu gensak thei ding le mi mel theih a hau kumpi nasem ahih kei leh mi mel theih hi, a hau mahmah tuate tawh kizom in ah amau in ah, hihte tawh na tua ci kimu in la na kimu ciang tua dan gen in ah ci a kipan mah i pau na deng na leng dong a kipan in amau hoih takin ah hong pan tau in ah, ei vei zah mah in ah Zomi hong veite, DC area, ei a ding ah advisor nih kinei in ah amaute tawh na kisem khawm hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah ngimna bulpi lakah bang om hiam cih leh hih gam nihna, gam nihna pai dingin ah tua lai mun ah hih haksatna i tuahnate i mittang tawh va mu ngiat dingin ah tua tungtawn a mabante zom ding cih tua ngimna kinei in ah tuate a khawl pak uh. In ah tua dan in ah kigel in ah a beisa in ah August kha bei a kipai ding cih Malaysia lam gam nihna maw gelna kinei hi mah ta se leh, tuni zong hia, Zomi Innkuan Facebook a na mu zel ding uh sum huhna update to ci in ah online a pen ngaihsutna bang om hiam cih leh a tamzaw ei US a a omte 80% kim bang pen hih refugee gambel, gambel tawh ahih kei leh gambel tawh kizom a US a kitung kha cih kilamen ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah mi tampi tawh lunglut ding, tua hi tak ciangin ah zong huhna kipia nuam kha inteh cih tua ngimna kinei in ah, August kha bei a gam nihna pai ding ci hi in ah ahi zongin ah ngimna pen kitangtung zo lo maw, bang hang hiam cih leh upmawhna sangin ah, ko nasem, ko volunteer te i nasepna uh pen tangzai lo zo lo hiam, sum kingah, bang hiam lamsap ding a kisam hi in ah kingah zo nai lo maw. Ahi zongin ah tu in ah kigel toto in ah hia, sum le pai zong, pawlpi tuamtuamte in ah hong kipia maw in ah hih thu a za pawlpite in ah hih pen lawmte pau le fake hi lo maw, a mankan taktak hi hong thei pawlpite in ah amau zong veina takpi le deihsakna le nengngaihna takpi tawh pawlpi tuamtuam panin ah, huhna hong kipia to ziahziah in ah tuni in ah, pawlpi tampi takte i kipawlna tua pawlpi min tawh panpihna hangin ah 20,000 val kingah ta maw in ah tua teng khempeuh pen den a i cih, State Department kumpi thuneite a kipanin ah hih, tulaitak i kumpipa i innkang zumpi pan ahi zongin amau kusale maw tua khit ciang ah hih, bang hiam non-profit tuamtuam maw ei resettlement agency sungah a thunei zaw deuhte tawh a kimel thei a thubun ding cih tua, delegate a tawm pen mi sagih pan 10 tawh kipai dingin ah, hoihtakin ah hih ka mite uh 2022, 2023 kongkhak, US lut theih nading tua kongkhak sungah hong lutsak un ci-a, tua advocate pau le mainawt ding mah tua a kingim hi cih tua hong gen nuam ing. Ina tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh, hih tua va pai dingin ah tua khit tak ciangin amau teng tua hih lam a ciah dingin a kisap leh, hih gambel pen UNHCR te i khutnuai a om ahi mah bangin ah, hih Geneva dong a kipan mah in a kisam bang bangin ah tua maban kizom to ding cih tua gelna kinei maw. Ina tu in ah a nihna bang sem khawm thei ding hiam cih tua tawh kisai in ah mipite tung i pan khop theih ding le i sep khop theih ding tua khat hong gen beh nuam lai ing. Ina tua i bang sem khawm thei ding hiam cihna mun a thupi penpen ah nambat khatna thungetna maw. Thungetna tawh pang khawm ciat ni cih tua thupi penpen hi in cin. Tua khit ciang a nihna bang om hiam cih leh, tua 2022, 23 US kumpi sum kum ah pen hih i Pu Biden in ah gambel pen teng khat le tul 20, tul teng le tul 20 val maw. Ina tua pen la ding cih tua a sawt lo in tangko in cin. Ina ei ha, bang hia Malaysia lam maw, East Asia, Southeast Asia pan zong a nambat hong thuat kha in cin. Ina tua a nambat a thuat tak ciang a tuate cih a mimal a ahih kei leh a minam min tawh a pai kei nak leh tua nambat sungah ei i kihel zawh ding pen tua pen en i phut zawh ding maw, mai i nawt zawh ding tua pen a thupi penpen hi. Tua i tak ciang a hih Zomi Innkuan Refugee Program i nasep ding pen tua a phu ding, tua mi 10,000 na lak na lak uah ko ka mite uh hihte hihte hi hong guansak un, hong kihelsak un ci-a tua phut ding pen tua Zomi Innkuan i nasep a thupi penpen lakah khat zong hi pah hi cih tua zong gen nuam ing. Tua mah bangin ah hih tua admission teng khat le tul 20 a lak nading sungah a beisa Pu Trump i hun sung 2017, 16, 17, 18 hun sung lai-in ah bang om hiam cih leh, gambel tawh US a lut ding pen a nambat pen kikhiam suk mangin ah tua a khiapna tungtawn a kumpi i sum maw, tua pen honpi khat kiam ahih tak ciangin ah a tamzaw pen hih gambelte i lut theihna resettlement agency maw, tua a zumte in ah a sum ding om nawn a zum tampi tak kikhak cih zong om maw. Tua tak ciang a tu in ah pen zui tawh kisai a koici dan a sem ding cih pen mi tampi tak kisam ding. Tua tak ciang a en Zomi Innkuan USA min tawh hi zongin ah den a hia, Pu Thawng Zam i gen mah bangin ah local Zomi Innkuan kipawlna tengin ah bang sem khawm thei ding i hiam cih leh, hih tu laitak bang om hiam cih leh, community sponsorship ci-in ah, mi pawlkhat kipawl khawm in ah mi khat sponsor pia thei ding. In ah tamzaw ei theih dingin ah gentehna in ah US ah refugee, gambel hong lut tak ciangin ah, US Thai kici in ah ei min pia in ah ei leisa, ei inn mun le phone number te tungtawn amau ei min tawh hong lut in ah tua hong lut tak ciangin ah a kisam bang ah en i huh dan a tua community sponsorship in ah zong pen mi sagih a tawm pen kipawl dingin ah ahih kei leh, hih bang hia biakna kipawlna a tawpna gen ding leng khua kipawlna ahih kei leh beh kipawlna lengin ah zong tua a kigel thei maw. Ahi zongin ah tua lai munah bang ngimna kinei hiam cih leh Zomi Innkuan USA Refugee Program ngiat in ah, hih resettlement agency te tawh na sem khawm ding cinopna Zomi Innkuan Refugee pen resettlement agency ahi lian lo hangin ah national level, US i national level in ah, hih resettlement agency amau i national headquarter te tawh kizom khawm a, a kisap leh, contract ahi zongin ah, a kisap leh sachok bawl dingin ah tu pen tu kum in ah mi tua zah tua state ah tua state tengah ko local agent in kipawlna nei ung ci-a tua teng khempeuh Zomi Innkuan Refugee Program in ah, tua teng phut dingin ah ei i local agency teng tawh kizom kik a tua nasep ding pen tua zong ngimna kinei. Ahi zongin ah tua process pen tua kipanpan hi in ah a tamzaw bang hi leh mai kum sungah, amau tua pen kumpi phalna maw, in ah tua pen kumpi in ah tua dan community sponsorship program pen kumpi in phal khin ta, ahi zongin ah tua process pen tampi tak hun piak kul lai maw, ahi zongin ah ei a pen mai kum sungah tua ready zawh nading tua refugee community program i maban khat a limci mahmah tua khat zong hi cih tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a dang bang om lai hiam cih tua refugee program i cih tak ciangin ah sponsorship cih tak ciangin ah tua hi ei omna Vanlengkuan ah va dawn ding a kipan, tua khit ciang a innsap nasep zonsak a kipan tua pen en i theih i sep tawntung maw. A kuamah tekin ah i mi khat hong tun ciangin ah nasep zonsak kisap la zong ei kizonsak ciat, ei pen khat le khat a ki-awlmawh, a kivei, a kihuai phadeuhte ahih tak ciang ah ei Zomite a phadiak in ah pen bangmah haksatna om peuhmah lo. In ah i theihsa vive, i tuahsa vive ahih tak ciang ah ei a ding pen thu khat in a gen leng good news mate, thu hoih mahmah hi cih tua a thalawp huai zia maw. In ah Zomi Innkuan Refugee Program in a process teng hoih takin ah hong gel nung in ah a hun zui in ah kithuza to ni cih tua hi inteh. Tua khit tak ciang ah a nihna bang sem khawm thei ding hiam cih tua dang khat ah bang thupi lai hiam cih leh tua den ai cih gam nihna va pai ding in ah first hand information mate, amaute na bangteng tuak hiam cih tua kong ciah, tua tung tuate thu tuamtuamte hong kiciahpih tak ciangin ah den ai cih ei i kei thuneihna maw, kei thuneihna pen kei Oregon State ah senator te le Congress a nasemte bek kiang a ken thu nei. Tua mah bangin ah state dang a te kiang zong ken hih pan a va gal sai thei lo cih dan in ah hih thukhun tawh kizui a bang hi a, hih ki-ukna tawh kisai maw. Tua mah bangin ah Zomi Innkuan Refugee Program in ah deihtakin ah lai khat draft a bawl ding in ah tua sungah bangteng at ding, tua sungah bangteng hih ding cih ko hoih taka hong gel ding in ah den ai cih local agent, local Zomi Innkuan kipawlna maw, ahih kei leh mimal kipawlna maw, ahih kei leh biakna kipawlna maw, tuate tawh na sem khawm in ah ei i omna state i senator te le Congress te zong in ah governor te zong in ah tek a thusai thuneite tawh maw, tua pen khak ding cih tua mailam ah zong gelna om in cin tuate zong pangkhawm ni cih tua zong hong zawn nuam lai leh tua zong theisak nuam hing. In ah a tawpna penpen a thupi penpen ah hih den ai cih hih lam hong tun khit tak ciangin ah hih pen a vai a man hi lo maw. In ah ei a pen a tom pen den a citizenship bang ei a class cih khawng maw, in ah gam mi suahna cih khawng zong kigel toto ding. Tua mah bangin hih lam hong tun khit tak ciangin ah amau i a pung bang ei a, a khantoh theih nading, mi i bat nading, ahih kei leh i vekpi a zong den a cih pilna siamna neite zong kilamsang ding a kipan mi thakte zong i lapsan theih nading a kum tampi tak i nasep ding ngom toto ding ahih tak ciangin ah tu tadih pen ko refugee program a kipiakhia volunteer te pen mailam ciang ah ahih theih leh upgrade to ding, sangsak to ding in ah khangthak pilna neite a kipan tuate in ah hong zop to theih lampi honsak ding in ah kum tampi ei a pen den ai cih mah bangin ah state mun tampi tak pan a Zomi Innkuan, local Zomi Innkuan teng khempeuh kikaikhawm a mun khat ah a kiphungvuh kipawlna tak ciang hih pen neda lo maw, in ah thuneu thu mawkmawk hi lo maw, in ah tua pen nasia mahmah. Tua tak ciangin ah mailam ah hih refugee tawh kisai in ah hun tampi tak i sep to theih ding. Tua mah bangin ah den ai cih kumpi thuneite thana saya i Kawlpau in gen pak dih leng kumpi thuneite i department khempeuh tawh na a sem khawm thei ding refugee program ahi thei ding in ah mailam ah tua lampi sial to in ah khangthakte a ding in ah lampi hon tosak ding cih zong tua a thupi penpen ah ngimna kinei hi cih tua teng tawh ken hong gen ning in ah den a ka cih a thupi penpen mailam i sep khop thei ding in ah thungetna mahmah kipanpih ciat ni cih tua tawh tuni kei refugee program tawh kisai in ah report tua teng ci ni. In ah chairman pu in ah behlap dawp a nei leh nang behlap lai uh leh. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh, Sia Francis. In i zaksa mah bangin mata refugee cih ciangin ah biakna bulphuh, biakna hangin zong refugee case hi thei maw. Tua ciangin ah nainganzi sepna hangin zong refugee hi thei. I minam hihna hangin, ahih kei leh Kawlkam kawm le hang i naingan ta ci dia i nationality maw, Mangpau in ah hihna hangin zong gambel refugee kisiau thei. Tua ciangin ah kipawlna social club khawng ah i ki member khat i hih man hangin zong refugee kisiau thei in ah, a refugee siau cih pen ahih kei leh refugee hihna pen bangci dia tualniamna hi zenzen lo, khatna simmawh nang hi lo maw, mi pilna siamna i neih hangin ah, ahih kei leh PhD level, doctorate degree i nei phial zongin ah refugee a kisiau, refugee status dinmun ah a ki-om thei hi cih tua khat ken hong behlap nuam ing. Bang hang hiam cih leh khat veivei refugee i cih tak ciangin ah bangci dia a niam deuh dan khawngin ah kimu thei kha le kilawm dong om in maw. Tua ahih manin ah refugee i cih pen a niam man hi peuhmah lo in ah, ei status, security, safety and security maw, tua hang bek hi in ah ei personally qualification tawh a kisai hi peuhmah lo hi cih tua a masa in ah ka behlap nop hi a, lai ah Sia Francis in nakpi takin ah hong pulaknate kicing bel mite a vei ngiat hi in ah tua ding a zong a kipumpiak ngiat. Bangzah tak a kipumpiak hiam cih leh kal khat a pen nai 4 pan nai 8 kikal pen hih Zomi tawh kisai mate, refugee vai tawh kisai ah hun a pia ciatciat hi maw, hun a pia ciatciat hi. Tua pen ZIUSA in ahi zongin ah mun dang panin ah thaman ahih kei leh lungdam kohna cih peuhmah om lo in ah a vei ngiat a, a kipumpiak ngiat. Volunteer cih tak ciangin ah lametna tawh hi peuhmah lo in ah ngah zong ngah lo maw, tha le zung pilna siamna a si ngiat a hong kipiakhia hi cih. A tua mah, tua ahih manin ah Zomite sungah mailam ah hih i mite tampi om laite mate i huh zawh theih nadingin ah pilna siamna a nei mite in zong i pilna i siamnate i community a dingin i contribute kik ding, i hop kik ding, i zek kik ding, i zat kik ding cih tua kisam mahmah, thupi sa mahmah ing cih tua. Tua ciangin ah then again i community sponsorship tawh kisai in ah gelna ahih leh a sawt lo in ah Zomi Innkuan, local Zomi Innkuante bulphuh in ah Zomi Innkuan, Zomi Refugee Program zui in ah tungtawn in ah subcommittee maw, regional subcommittee ci ni, a munmun a om dingin ah committee neu khat a phuat ding hong kigel in cin, tua mun ah local Zomi Innkuan a makaite ahi zongin den a cih mah bangin ah hong kihopih ciangin ah phone nong let zawh man loh hun uh ahih leh zong message ciang bek nong dawng kik ua nong thuk kik ding uh a bangci dia hong ngen kik kik nge cih tua ken tuate hong behlap ning hi le. In mailam ah i nasepnate ei hanciam zawh thu tawh i sep pawlkhat a om hangin ah a tangtungsak ding pen Pasian ahih manin mah tawh, Pasian ahih manin ah thungetna zong mapang ni le, siate ahi zongin ah biakna lamten zong thungetna tawh ahi zongin ah a kisap le sum tha pai tha tawh ahi zongin mah tawh a sem a bawl dingte, tha le zung a seng dingte tungah zong panpihna, lungsim tha ahi zongin, kha tha ahi zongin mate pumpi tha mahmah zong nong piak ding uh cih tua khatvei mipi tungah ngetna hong bawl nuam lai hi ngei le. In tua khit takte kong gen ding khat ah khat hong gen beh lai ning in refugee tawh kizom pian khat in ah Zomi Innkuan USA kipawlna in ah tu kum in ah adult education ahih kei leh learning center ci ding maw le, learning center khat Tulsa ah bawl ding kilunggulh, kithukim in mah tawh, tua tawh, tua tengah bang kisawm hiam cih leh Zomi Innkuan USA makaihna tawh hih i mipite kum cing khin citizen a siau utte, USA gam mite citizen class maw, USA gam mi suah ding a hanciam mite Zopau tawh citizen class hilh theih nading cih gelna kinei in ah, hiah Doctor Nuampi in ah, ZIUSA Board of Director sungah Doctor Nuampi in ah hong makaih ding in ah, amah in ah a sawt lo in hong tangko ding hi maw. A sep ding zia hi zongin bang hun bang ni bang hun teng in ah class kinei ding a, koi mun ah kinei ding hi hiam cihte aman a sawt lo in ah, online pan ahi zongin mah tawh video media pan ahi zongin ah hong tangko ding hi cih tua khat thuthak thuhoih hong puak, hong puak i ngei cih tua hong gen nuam i ngei le. In amah na pai ni hang in ah i Khuado tawh kisai mah tawh, Khuado tawh kisai in ah i Zo ngeina maw, i Zo ngeina Khuado hong nai ta hi manin ah mai kha hi leh tun zong mun tuamtuam ah Khuado man khawng Facebook khawng en leng Khuado bawlna man khawng ahi zong Khuado pawi khawng kimumu ta hi manin ah Khuado tawh kisai ZIUSA in zong hanthotna ahi zongin mah tawh thapiakna ahi zongin ah mun khempeuh ah Khuado bawl dan a hoih ding dan ahi zongin ah ngaihsut dan ahi zongin ah ZIUSA Board of Director lam panin ah Khuado tawh kisai genna a banban phial in ah nei ut hang in mah tawh a masa in ah ED in ah Khuado tawh kisai nang bang ci ban in ah mipite tungah message pe nuam na hi hiam maw? In tua ED Pu Dongno hun a pia ni le. Ai ve, Chairman Pu lungdam ei, hong tom sa mahmah ni. In Khuado ei Zomite pawi i bawl deuh lakah nih lakah khat hi na. Zomi Nam Ni bang kum 1949 1950 kim pan kibawl panin thak mahmah lai, cin kha lo taktak bang le. Bang ci ding a, i pu i pa maw, nidang pekpek pan kibawl ni zong in a taktak hi na. Tua pen a nop pen le a hoih pen ei bawl thei ding. In gamdang a kiom in a, Zomi Innkuan a standard pen in a, October a kal ni in a ta maw, weekend, second week and Saturday maw. En tua ni kibawl in tu tung mala October ni 8 ni hin. Zomi Innkuan te lam pan tua lem le na bawl sawm cian in tua ni ma na. Ai a lem lo zo bawl kuk kang tu ciang tu tung lem lo ci cian maw, a mun ka zon na lak loi na. Tua bawl bawl kithei siam moi lo maw. Tua cian i ngeina taktak a bel ama, i dan a khop baya, i dan a kipawl na khop kibawl khol lo a khua baya a beh ci khong a kilam ne khong a an kine khom kido khom hi na. A tua pualam a zong a do nam pen, lungnuam tak le tangzang tak a i do ding maw, ka ci ciang a hoih pen a i do thei tong bel ke bang, hong thapi lai. Tua pen te chairman. Mai ve. Lungdam ei le, hiah, i di pu gen dan mah bangin maw taw. ZIUSA USA min tawh Khuado bawl ding pen a beisa uh in ah, hih a uniform thei ding, a kei a standard thei ding khat in ah, Khuado bawl ni khat gel ni ci in ah, ZIUSA USA vaihawmna tawh a beisa makaite'n a gel uh. Pen October kha kal nihna, October kha sim kal nihna Saturday ni maw. Hi ding a, a kigel hi na tua pen, ZIUSA USA huam sunga om Zomi Innkuan local Zomi Innkuan makai teng khempeuh in vote tawh a khiat a, a tel giat a, a tamzaw i hoihsakna tawh a kikipsak hi. Tua ahih manin ah a munmun a om, USA gam sungah hi zongin ah mun tuamtuam a omten zong October kha kal nihna Saturday ni in ah i bawl theih ding, ZIUSA USA pen in ah hanthotna hong nei ung cih tua hong gen nuam ing ei le. A nihna, board secretary in ah, ZIUSA USA board secretary in maw, i Zomi Khuado tawh kisai in ah bang mipite tungah message pia nuam a, bangci bangin ah nang mu na hi hiam cih tua. Lungdam ei chairman pu. Khuado bel i a kawm a peuh in a kithei tek maw. In bang kum a kipan cih zong bel a detail lian a kigen thei taktak lo. Tangthu sut pawlkhat in bel tua kum tua kum cih pawl a zong bel a gen om. In ahi zongin a Zomi Nam Ni i di pu cih dan in Zomi Nam Ni pen bel a ni kizin a kum cin a vei cin, kum cin cin a 72 kum cin cih dan a kiat ni na hi hang. Khuado pen pawi i bawl hangin a bel a tua za veina cih bel kiat khol lo maw, kei i muhna dan a zong a ding a zong kilawm khol lo in ahi hang. Khuado pen kei i muhna dan khat bel a diak a US gam a Thanksgiving tawh mate i lungdam kohna tua dan tawh kinai mahmah hi cih a tawh mai thei ding. In tua khat gen nuam ing. Tua khit ciangin ah i Khuado tungtawn in ah ken mipi tungah bel ka message nop ahih leh bel hih i Khuado pawi bawlna tungtawn in ah Zomite khat le khat mate i ngeinate mangngilh loin khat le khat ki-it in, mawhna khelhna i neih leh zong i kimawhna khelhna i kimaisakna tua in zang siam in mate i minam ki-itna le i community i khantoh semsemna in i zat siam ding cih tua lunggulh ing ei cih mate ka message nop tua gen nuam ing ei. Lungdam ei chairman pu. Lungdam ei le. U Andrew Nunpi, nang message, Khuado message na piak nuam hia? Lungdam ei chairman pu. Khuado pen modern celebration dan dek a zang tawh kibang dan in mu ing ah, music om ding, tua khit ciang ah ceremony dan zong, limpai khat in thu deihtak gen ding cih dan, mipite i participation dan tawm sa ing maw, kei muhna masa gal ah. Ahih ciang ah hi zo hi leng ei America, ei ZIUSA huam sunga om pawl mite bangin ah kei bang a lamlam kan kik ding a thei om lai maw? Kei Zomi Innkuan kihelna lian ZIOKC 2017 le nungkum ciang om kai ve. Tua tengah khuai lam hong lam uh maw? In RC pawlpi cih min tawh kiseh hi na. Tua takah na sia sa ngei. I ngeina khat i lam tungtawn pan. Tua khit ciang a lam veve, a makaite i lapat dan, mate, a makaih dan character tampi tak om e. Tua i tak ciang a tun in hi zo hi leng i hanciam huai pen hih Pasian thu tawh ki-itna dena a kigen masate bang tawh kitukal phial a zong kimaisak ni na. I tangthu taktak maw, a Christian ma i zat dan pen a mak lai in ah tua khangthakte in ah tampi a theih zawh nading maw? Tua khat ei gawm tuah zo leng kum 40, 50 gual ngeina ukte na zong a mung thei zo lai e. Tua ZIOKC sunga ka theihpih bang maw, a minang lo vel lo nuam keng ina, tua bang huai lam i cih bek bang a lipkhap huai luai ve, i lungsim lam mahmah mate. Tua hi cianga ei mun ciat a tun i Zomi Innkuan i zat kal nihna zang tek ding. Oi, gym khat kawm ni, pawlpi khat kia huhna ngen ni, tua ciang tawh ei kibuan lai. Ahi hangin a mong khat panin ahi zo a kinte na research lam la hi kawm, i ngeina kepna la la hi kawm mate. Tua hi dingin tua tuni buai zelzel bang i lam cianga i lam pawlkhat tu lai a contemporary a hong hih teuh ei a hi kei cih hong om mate. Ahi hanga la ei a pen koi maw ci a a kana a kihilh zo lam lo e. Tua ciah hih Khuado hun sungah Khuado siksanin kan leng Khuado tawh kisai i identity zong tampi tak a kipsak semsem sawt ding mate. In tua hi a la, i late ei pen oral history heavy ei cianga a ki-record tawh mai ciang maw, tua i late sung panin nang tua awkaih, nang tua myone, nang tua beh cih dan tawh kimu lo in Khuado vai a kin khia mahmah. Dena Sia Francis Kham refugee kin dan a maw, huai lam cih bek pen nasia luai pen a siamten hi le movie khat a piang hi pen. Tua cianga hih i Khuado pen tua kikhopna dan a i zat panin maw, i vekpi ahi kei zong a makai madawk zaw deuh ten tua danin kantel behna na neih huai ta hi. America zong mate, tuna motor hall in thu kan zo, la kan zo hi ta hi tak ciang tua pen hong thupi semsem ding. Bang hiam cih leh tun kei muhna tan a bang hi leh movie lam zong kihanciam mahmah in maw, tuate a di banga ei sep khat zong na hoih. I minam a di sem pek hi lo, tuate khawng na zong ready a mate hong la thei ziauziau suak ding. Cih pen Khuado pen a hun hoih tak khat hi cih maw. Dedai cih dan a Zomi nam hi leh Zomi nam vai, a ni vai, a tangthu vai i sut kul, i gen kul in Khuado tak cianga pen i ngeina pen unlimited mate, hih teng pan a kizong thei, kithai thei, kikan thei. Tua teng khempeuh lak pan i kan theih pen i la le i lam hi mawk in tua pen khangnote na zong kan ni lap lai ngelngel di hiam cih maw, US sunga teng in Zomi Innkuan kipawlnate na a original te mahmah, a siam mahmah, ei omna tek pan a dam lai i pu i pate, ahih kei leh i pa gual 50 ciangte, dena ka cih dan a kinte na zong a mong pen thei mahmah lai uh maw. Tua thupi sak tak hi, thupi sa tek ni cih maw, tua hanthotna hong pia nuam ing ei, kei san dan. Lungdam ei, Chairman pu. Lungdam ei, lungdam ei. Khuado tawh kisai message Pu Hau Mung piak nop om hiam mipite tungah? Oh, lungdam ei, Chairman pu. In ken mipite tungah Khuado tawh kisai ka piak nop ahih leh, Khuado i cih pen dena lawmten gensa mah bangin i khanglui thutheite in Cimnuai panin AD 1500 kim pawl in Thangho le Liandote in Khuado na bawl ci-in tua a kigenna i za hi hang. Tua hi in hih mun san ah Zomite minampi i hihna pen hih Khuado i neihna hi ci-in tua mipite tungah i theih, i phawk kik behbeh ding, i phawk kik phapha dingin deih ing. Tua khit ciang a nihna ah Khuado i cih pen kum thak, Zomite a dingin kum thak, kum cin kum thak ahih tak ciangin hih kum lui a Zomite sungah tualthahna ahi zongin tuamtuam kilem lohna, makaisuah kilem lohna, kipumkhat theih lohnate khempeuh kum lui ah nusia in kum thak ah Zomite kipumkhat a, thu khat in kalsuan thei in ni khat ni tak ciang Zomite in i deih Zomi State, Zomi Independent gam khat a din zawh dongin i kalsuan theih nadingin mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Kum thak ah kipumkhat in i ngimna khempeuh a gualzo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in tua teng message hong pia nuam ing ei. Lungdam ei, Chairman pu. Khuado tawh kisai Pu Mang Sen, nang mipite tungah thupuak na gen nop om hia? Ei, om mai. Khuado pawi bel ahih leh ei Zomite a dingin i pawi lakah maw taw a nop ci mahmah i bawl det kei kum cima i neih pawipi khat ahih manin ah a kuakua mun khempeuh a om Zomi khempeuh in ah nuam takin ah a nuam theithei in ah bawl ziahziah in ah sagawhna ahi zongin maw taw a lim nono al nono a nasa thei pen in ah ne in ah dawn in ah i veng i pamte maw taw midang bangte dia mikangte zong migomte zong i veng kim i pamte nangawn zong i sap zawh le maw taw sam in ah ka khuado ko i bang in ah khuado hi ung, khua pen nidang in ah bu le pate in ah hih bang a an lak pawi ahi zongin maw taw in thupha bawlna khat in ah i nei in ci ahi zongin ah ei siam dan takin ah ngen ciang in ah amau zong deih takin ah gilvah takin ah koih liang in ah amau zong i ngeina khat maw taw hong theihpihna uh zong hi ding. Tua ciangin ah ei a pawi bawl mimal Zomi a kuam peuhpeuh zong lungdam maitai taka i om ni zong hi ding ci-in ah ken hih panin ah lungdam bawl ci ni ei Christmas ahi lo maw lungdam a pawi bawlna lungdamna in ah zang ziahziah ni ci-in ah tua hong gen nuam ing ei, i bek tua lungdam ei. Lungdam ing ei Pu Mang Sen. Khuado tawh kisai thupuak thawngzam nong gen uh dia. Ei, gen ni ei, tawm khat. Lungdam ei Chairman Pu. Zomite minam picing khat hi hang, minam lian khat hi hang i cih pen kei bang kei muhna bang hiam cih leh Zo tuallai kinei takte i venga i pamte na a neih lo uh ngeina lawm an nek a ci zong om maw? Kinei takte a thumna ah Khuado pawi kinei. In Khuado pawi bang pen i theih mahmah dia Zomite na in tuhun takte i ngeina hoih pen hong kideihgawh in hong kiguksak nuam phial hi. Tua ahih cianga en Zomite na ei ngeina pen hoih taka i kepcing di, thupi i sak di, i bawl taktak di pen thupi sa ing. I omna ciat ah hi in Khuado a cih pen en Khuado ci ziauziau hang in ah khangluite na bang na ci hiam cih leh Khuado na ci. In khua a cih tak uh ciangin ah khangluite na dawi le kau a genna uh zong na hi. Tak ciangin ah khua khuahun ahi zongin ah khat peuhpeuh zong a genna uh zong a na tua dan a na gen zong om. Tak ciang do cih tak ciang a khiatna pen bang hiam cih leh do kha dal ci ni. Hi in khangluite na Khuado a na bawl pen bang hiam cih leh kum khat sung nek dih dawn ding khai tuh in an tuh in an cing in khai la in neihsa lapsa teng kaikhawm in ah khai teng hong tun tak ciangin ah huih lakah hong nekpih thei, dawi gilo, kau gilo hong susia thei, dawi gilo, kau gilote hong nekpih loh nading, i neihsa ante, i ansalte bangmah dangin ah hong sukpih loh nading in ah Khuado ci-in ah khangluite in ah a na bawl uh hi. Tua bangmah in ah tuni in ah ei Zomite in zong hih Khuado pen a khiatna ngaihsun ni in ah tu laitakin ah khangluite in ah a na dokhiat uh, a neihsa a lamsa uh, a susia nuam, a bawlsia nuamte a na dokhiat uh, a na dalkhiat mah bangun tuni in ah hih Khuado hun sungah Zomite sungah hong do, hong dal, ahih kei leh ei le ei sungah kau gilo, dawi gilo a om khempeuh i hawlkhiat kum hi hen la, tua Khuado kum thak a cih bangmah in ah hih Khuado khit a kipanin Zomite in ah kipumkhatna le ki-itna le i ngeina kipte lenkhawm in ah Khuado ni a khiatna bang hiam cih ngaihsun kawm in ah a kuamah tek in ah a beisa i kiatkhelhna, kampauna pan ahi zongin muhdan sandan kibat loh man a i kitukalhna khempeuh hih Khuado tawh do khawm in ah beisak mang ni cih gen nuam ing. Tak ciangin ah mailam ah hong khangto ding naupangte gam thumna gam nihna i tun tak ciangin ah tangthu zong naupangte in hong thei nawn lo dei manin tu laitak ah ei nu le pate zongin tu laitak ah kemcing a i omna munmun ah limtak a bawl a hilhcian a i zuih ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih ken hong gen nuam hi ning in ah Khuado a cih pen hun khat lai a khangluite in a na zat mah bang un ah hong susia nuam, hong neksak nuam, hong beisak nuam, gal le sa khempeuh a na dokhiat uh ahi bangmah in tunin zong Zomite sungah kipumkhatna hong piangsak lo, thu hoih lo, la hoih lo khempeuh dokhia in ah kipumkhatna tawh khua do khawm ni cih tua teng hong gen hi ning ei, lungdam ei Chairman Pu. Khop thei ding zong deih hang ei. In, ya, Sia Francis e zongin, Joseph Lian Bawi e zongin, Pu Mung Tawng ahi zongin ah Khuado tawh kisai thupuak genna na nei dawk, nong nei nuam uh dia, nong nei ut ding uh hia? Ken tawm khat nei le ngai ve mate, ina thupuak bel dena hia, pupite i thugen bel kicing khin mahmah ina, behlap ding zong om kei, tawm khit ciangin ah dek ding zong om kei, kicing sa mahmah ing. Ahi zongin ah, i ngeina pen, i ngeina hi maw, ina i ngeina pen, bang hia, tua ci bawl kei ni, ahih kei leh i deih dan a zong kikai thei tuan lo, tua i tak ciang i ngeina bucing taka i bawl thei leh ei pen ngeina a kemcingte i hih ding ahi, i hi a, tua khit ciang ah i ngeina pen tua ci dan hi zaw deuh leh ci ei leh i bawl tawm leh pen i ngeina pen a sit nawn lo, eite ngeina picing taka i bawl zawh leh pen tua pen Khuado a picing hi cih tua. Tua khit tak ciangin ah bang, ngaihsut piakna ci mai ni ina, Khuado Zolai bang i sim ciang a ke Khuado pawi kum khen pawi i cih mah bangin ah, ei pau in ah Khuado pawi, Kawl pau in gen, Kau Tit Sa Puai, tua khit tak ciangin ah Mang pau in gen leng Harvest Festival kici in ah. Ei a pen, a Khuado pawi pen tua tawh a kibangsak napi hangin ah, a hiang i laisimna, ei bang, ei Zolai, Zogam a Zolai a sinte phadiak in ah, a kum khenna pen tawm khat focus, ngaihsut thei leng maw, Khuado pawi man bang ciang Happy New Year kici phial zong a, mate Zomite kum cin ni, ahih kei leh Zomite kum thak cih khat zong tua mailam ah tua nei to thei leng hoih sa ing. Tua khit tak ciang bang hiam cih leh Kawlgam bang ah en ding hi lehang, minam neu Kawlte i pau bang ah Krit Tekarit ci in ah Jesu i kum mate, Kawl pek a ding ban leng pen Myanmar Tekarit le Krit Tekarit a cih mah bang a, ei Zomi Tekarit i ci phial zong a mailam ah maw, ina Zomite i kum cih zong tua khat zong i focus zawh leh tua hoih sa mahmah ing. Tua khit tak ciangin ah, dena hia, kigen sa mah bangin ah i Zo ngeina pen ei sung tengah i muh ding pen a thupi penpen nambat khat ahi mah bangin ah, hih minam dangte zong i muhsak ding tua thupi sa mahmah ing. Tua minam dangte veve lakah hih ei i khua, ahih kei leh i veng, i pam hong cing hong kem thuneite maw, gentehna in ah, Myudaw Wante ahi zongin ah Senator te maw, tuate khawng zong i sap hamtang ding tua thupi sa ing. Amau zong pai lo peuhmah ding hi. Bang hang hiam cih leh amau pen siang ngen leng me kitel ciang i me a deih uh hi in ah, amau pen i sapna leng pai lo ding uh hi. Ahi zongin ah ei inntekte in ah i sap ding pen ei mawhpuak ahi lam le amau i ngeina hong muhsak le pen ei pen mi mawhmawh hi lo lam pen amau kam en kam 1000 i gen sangin ah Zomite thupi cih kammal khat a gen ziau pen, mai tampi tak bun zaw maw. Ina khatna pen i khangkhang ah i naupangte theih ding thupi penpen mah, a nihna ah kim le pam ah te i theihsak ding zong tua pen ei nasepna a thupitna zong kilang thei cih khat zong tua hong gen nuam. Tua khit tak ciangin ah bang hia hi, nung in ah chairman pu in ah Zomi Refugee Program teng Malaysia Khuado pawi va sim ning ci hi in ah, kisim nuam maw, ei zong in ah kisim zo lo ding dan hi in ah, ei zong in ah mai kum a bang hia mipi tawh kimuhna khat vei teitei tua, hih Zomi Refugee Program min tawh, khat vei Malaysia hong pai ding hi ung. Ina Malaysia lam a te hong kiphawk lo hi lo, hong lem nai lo hi ung, hong pai ding hi ung, kimu ding hi ang. Ina Khuado thupha tuni a hih lai mun hong ngai a kuamah khempeuh Khuado thupha ngah kim ciat bek tham lo in ah, Khuado i bawl tak ciangin ah zong kum thak ahi lam zong tua i kiphawk thak sak theih ding zong tua in tua teng ci ni. Lungdam ei. Lungdam hang ei. Khuado tawh kisai thupuak, ZIUSA min tawh i mipite tungah i theihsak nai zongin i thupuakte i mipite in zong na za ding ahih manin ah nakpi takin nuam hang. Bang hang hiam cih leh i Khuado pen i cihsa mah bangin maw, tua i ngeina lah hi, tua ciangin ah i kum khen lah hi maw. In tua ahih manin ah i Khuado hangin ah Zomi khempeuh tungah siatna panin ah nopna maw, tua ciangin ah kilem lohna panin kilemna, tua ciangin ah minam it lohna panin ah minam itna, gal le sa kineihna panin ah kilemna lamah i Khuado bawl khit tak kipanin maw, tua hong tunna dingin ah ZIUSA in deihna thu hong pulak ung cih tua ken Khuado tawh kisai in ah ka khup nadingin hong gen ning in ah, tun thu pawlkhat a dang gen lai ni hang in ah, tu laitak pen Kawlgam ah zong i theihsa mah bangin ah dollar man khang mahmah mah tawh. Tua ciangin ah Ukraine khawng ah Russia gal, Russia gal do in ah buai mahmah. Tua mah bangin ah US mahmah ah zong van man khan cih takin khang. Tua ahih manin ah US economic pen cidam hiam, cidam lo hiam? Mi pawlkhat bangin tuni bang email ka ngah khat bang, USA gam sungah economic pen a sawt lo in ah collapse ding, tuk ding hi, ahih kei leh puk ding hi. A kal ahi zongin, a kha ahi zongin ah sawt nawn khol lo mai thei ding hi. Sia mahmah, tu khamtang ding hi cih bang dan in ah, a kigen om maw, a kigel om ta. Tua kong genna pen lauh ding na hi lo zaw in ah, a zenzen in tua bangin hong om leh eite in ah bang kithawi khol thei ding i hiam cih maw. En gentehna nasep bang hong hamsa ding, ahih kei leh van man hong khang ding, haksatna tuamtuam om thei ding ahih manin ah tua tawh kisai in ah economic pen a kilatna a thupi pen in bang hiam cih leh stock market maw, stock market ah a khal leh stock market a hoih leh bel economic sia sam lo. Ahih kei leh stock market a collapse na leh pen economic in do zo lo ahih manin ah tua tawh kisai in ah ED pu in ah, stock market tawh kisai mate bangci dan om hiam cih update na khat, sawt lo khat mah tawh hong neih ding tua amah hun pia ni le. Ai ve, lungdam ei, Chairman pu. A siam pen zong i sam pen a, a expert te gen, te gen son leng lem lem lo de maw. Ina, economic collapse ci na kei leh recession, depression kici in economic lam ah, tua kici na stock market ah, bear market, bull market kici maw. In, tua teng tawmcik i tel na in kigen ni maw. Ina, sipuai ci na gam khat i economic lam gen masa ni ina economic ah, a tangpi na, kum khat pen i production ci ni maw, i hauhna ci ni na, khang maw, i sum hi lo maw, i hauhna ci ni na, i hauhna pen amau GDP pan kigen pen maw, GDP pen sum bel hi sam in a tangpi i production i zaw gentehna, khua khat in tutung antang ip 100 a thoh zawh leh, mai kum ciang antang ip 101 a thoh zawh leh, mai kum sa, nung kum sang a 1% khang zaw maw, antang ip 1 khang zaw ahih ciang a. In antang man pen bangzah bangzah kisai lo. Na deih ziam a in amau i production khang ahih ciang a. Japan ten mawtaw, Japan pen khat in en pak ni na, tu i zate economy en pak ni na, tu kum mawtaw million 10 a zuak a, mai kum ciang million 11 a zuak la amau 10% a khang ci ni maw production uh. A price pen thu khat pak ci ni na. In tua hin gam khat ah i production a kigawm a khan ciang a economy a khang hi in. A tangpi a khang in a tawm pen a kiam loh ding thupi maw. Ahi hang i production hong kiamkiam ciang in, economy pen a kiam hi na. A tangpi a kha 6, kha 7, kha 8, kha 9 maw, kha tampi a kizom a hong kiam ciang kha 2 tung ciang ni mai maw. Tua pen recession kici maw. Ina, tua sang suk zaw khat om ta pen depression kici in tua bel gen khol kei maw. I sipuai a nak kiat mahmah ciang, i tho lo maw ci ni maw, i production a nak kiat mahmah ciang, tua pen depression kici tua bel. Tua ma kum 150 kim sung a khat vei bek kituak maw, tua pen 1930 kim ah maw. Ina, ahi hang tua pen khat vei bek. Ahi hang recession i cih pen kha 10 kim, kha 8, kha 9, kha 8 kim ta sawn maw. In tua pen kha 8 sung bang le i production pen kiam, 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 kiam maw, nung kum tawh tehna. Gentehna, tu kum June kha le nung kum June kha tawh tehna. Tu kum May kha le nung kum May kha tehna maw. Cia kiteh maw, tua pen interest rate khong khang a ci le tua na tu kha, tu kum le nung kum tu kha a kiteh maw. In tua hi, ei recession a nung pen hong gen pak leng in a, tu nai penpen 2020 maw, i recession om, bang hang hiam cih leh tua bel hi takin COVID hang a production om thei lo maw, tho lo maw om thei lo. Ai ciang pan kitho thei lo. In tua nen a tua ciang, tua ma deuh a bel financial hang a maw, finance a housing market hang a inn kilei gawp mang in a inn man kia mang e maw, 2008 financial crisis ci na. Mah kei leh the Great Recession kici maw, recession buang dia sawn mahmah maw, kha 12 val bang, kha 12 val bang sawn maw, kha 12 diktak bang sawn ci ni na, kha 18, kha 19 kim sawn. In tua ciangin a lam vai om le 2001 a dot com maw, 2000 kim a Y2K problem kinei a maw, ina, dot com ci na hi software lam maw, website lam tua, tua lamah, tua tengah tuate diktakah kesuk dingin ah tua pen hi, ina khat maw, ina i example cinin ah. In, tua in i sipuai zong kesak cinin ah. Ahi hangin ah hi, sipuai a kiat ciangin ah, gena 2020 bang sipuai a kiat hang stock market kelo bilbel maw. Ina stock market khang e maw. Ina tua hi a tangpi a stock market le hi economic pen hi dana, mi a gen siamte hi dana gen maw. In ei lama ui tawh vak ngei tena, ei Singapore khawng ah ui tawh vak i paina road kibang mah, i tunna zong kibang e sawn na cianga. Kipai khian gamlak kituin Singapore ten Singapore ai kile kelan zong kelan zong ai kile sabing ten sabing a ui in zui in te ca a ui tawh sa lo ina tung khawm. In stock market pen a ui cia maw. I mai a tai zel, i nung a tai zel cia maw stock market pen. Eng stock market a sawn na cianga stock market le i gam i hauhna economic pen ton khawm cia maw. Ai khat vei i ui pen i mai a tai zel, i nung a tai zel mah banga economic pen 2020 bang hileh economic kinapi na i stock market khang maw, recession kinapi na stock market khang 2021 tampi ang crypto non khang gop, crypto bel a tua min koi pak ni na. In tua hin tunai tukum ciang en pak leng mai kum kim ciang tukum kim ciang recession om in na ke ciang economic a i sipuai i kian na ke ciang tu ciang pan kilian nai khol lo maw. Ahi hangin ah a kiat nai lo hang i stock market na lau khol a i cianga maw a mai a tai pen recession om kha le a cin stock market na ke khol ko maw. In stock market pen a tangpi a maw nam nih khong en pak ni na, a correction le bear market, bull market cin a correction i ci pen tuna tua a sanna pana 10% kim, 10% le 20% kikal a a kiat le pen tua pen correction kici maw. In 20% pana tungsiah kiat ciang bear market kici maw, tua pen kha 6 kim bang sawt thei maw, kha 6 kim, kha 6, kha 7 kim sawt thei. A hun bel kiciang tan tuan kei na maw. In sawt zaw deuh. In tua hin tu kuma bang pen i US i production cin ina i economy len recession lut nai lo. I stock market pen ama ui dan a aman a nam na nam khol e maw. Mai kum ciang recession tung kha le ciang ama na lau khol. In ama 20, ama pen bear market cina 20% pal bang. I technology lam a 30% market a. Tua cianga i stock market normal pen S&P 500 kit bang pen zong 20% ta khong ma kia. In amau pen ana bear market ana tung khin ta. Eng recession bel tung nai lo maw, recession pen ti cha lo, tua economy a kiat pen maw. In a tangpi a tua dana bang hi tanga kitung hiam ci le, nung, tua i COVID kim teng pana easy money ci bang mai ni maw. I Federal Reserve in sum tampi print, tua ban interest rate cina sum kileitawina pen maw, amau ban te le Federal Reserve kikala sum kileitawina pen 0% a met pa lo a sum kileitawi. Amau a met kilei, a met na pa lo a i cianga mortgage ina inn khawng i lei cianga en, 2.5, 3% kim ciang banga kingah zo maw. US history le 6% kim ci leng maw. Tua pen tuna Federal Reserve ina 3% kim ong tun to ta. In tuna mortgage maw lei ding le, 5, 6% to ngai ta ding maw, inn thak lei ding le. In amau 4.5, 4% val donga khat sawm maw Federal Reserve in. Bang hang hiam ci le van man khang khang ai cia sum a baih lua ciang van man khang e maw. In tua hin tua van man khan a kiamsak nang vua. Amau price stability cina. Federal Reserve ina amau nasep nih nei maw US a tua pen employment hoihsak ding, nasep tampipi ngahsak ding, a nihna price control ding maw. Van man khang gawp cih pen US in deih pen lo maw, gam khangto te na, tua pen inflation kici. Tua inflation ki control na pen interest rate. Tua i control cianga company te i sum leitawi bang na a, a met tam tua mai cianga company te met nidang za met lo maw. Tua in stock market ong nawngkaisak. A sawtna ciang i economic zong nawngkaisak thei. Ci neu nong ni, chairman pa kitel tam thei khang maw. Ai ve, no, thupi, thupi. In, tua tawh kizom mai in maw taw. In ei mite a dingin ah bang thupi hiam cih leh, a zenzen in ah economic, US gam sung bangah economic hong kei leh leitung bup huzap zo veve maw. Ahih manin ah a mun le mual a omten zong i khuadak kawmkawm ding cih deihna hi. Tua tawh kizom in ah Federal Reserve ten interest rate hong khan toh ciangun ah inn man, ahih kei leh inn mortgage rate pen hong khang to mahmah, zan ni bang. Amah Friday ni, cinin Friday ni panin ah weekend zan ni ciang pen interest rate pen 6.62% bang. Ai ve. In tua pan, tua pen a khang lai ding a kigen maw. In a khan tawp hi nai lo, Federal Reserve te i ngimna hi nai lo. Amau i ngimna pen mai kum March kha ciang dong bang damdam a khan to lai ding dan a, a gel dan uh hi. Gentehna tua dan nung hi leh, tua dan in a paipai hi leh, mortgage interest rate pen 6.2 bang panin ah 10% kim bang a tungto thei ding dinmun a ngimna a om a target maw. Hi in tua tawh kisai in ah housing market pen June, July kha ciang pen booming mahmah ci di a, khang a bang ci di a kah gawp e. Ahi zongin ah July kha panin ah interest rate a hong khan, Federal Reserve interest rate a hong khan tak ciang hong kilehbulh lian maw. June kha, July kha ciangciang pen inn zuak hi lehang kituh ziahziah, kidem ziahziah kei. Bank te i appraisal ci-in ah amau i matsak zah sangin ah banten teng 3 a matsak leh ko 320,000 hong pia nung cih, ai, 350,000 hong pia nung cih bangah a kilei ai ve. Tua pen June kha ciangciang. Tun September kha thum sunga pen kilumlet. Inn kizuak le tu laitak kikhawng zo nawn lo mate. In bang hang hiam cih leh a interest rate khang gawp. Inn lei ding mi om nawn lo. A lei sunsun ding ten pen hong kidek hi ta. Ci-in ah economic pen manlang mahmah maw, manlang mahmah ahih manin ah, ei mite in zong hih gentehna real estate market tawh kisai zongin ah, housing market ahi zongin ah, economic tawh kisai in ah, interest rate tawh kisai in ah, a sukkhak dan mitsuan kawma inn lei lo lei a dingte ahi zongin, sum bawl pai bawl dingte ahi zongin ah i theih ding cih tua ken hong hawmsawn pak hi ning in mataw. In ah tuni in ah a tawpna kong gen nop ah, ZIUSA i Press Talk na se, 2020-23 a nih veina mate a hong en mi khempeuh tungah, Zomi Innkuan USA in a lungdam thu hong ko ung. Mailamah zong Zomi Innkuan USA pen i theihsa mah bangin ah ei teng khempeuh a nei khawm vive i hih manin, ei teng i nasep ding liangko tungah om ahih manin ah, a thei tanin ah mapang khawm in ah tha kipia ni. Minam ite in ah a minam langpan lo a, a minam kipawlna pen gensia lo in ah galbawl lo hi. Phungvuh in ah tha pia hi maw. Tua mah bangin ah Pasian a itte in ah Pasian nasemte, Pasian nasepna, Pasian adinga nasepna mapanna khempeuh langpan lo in ah tha piak mah bangin ah minam it hang, minam it ing i cih leh minam kipawlnate, minam adinga nuntakna ahih kei leh tha le zung, pilna siamna, sit lo a, thaman ngah lo a, a kipia mite langpan lo a i pankhoppih ding le tha i piak ding a thupi pen hi. Tua ahih manin ah Zomite khempeuh pen minam a it lo om lo ding ahih manin ah minam kipawlna ahi ZIUSA pen langpan loin, gensia loin, tha pia a, ma panpih a i tawsawn ding cih tua mipite tungah ngetna le zotna a hong nei hi ing cih tua tawh tuni a i Press Talk a khupna nei hi hang. A hong za, a hong ngai mi khempeuh tungah shalom nopna, Pasian hong piak thupha khempeuh hong om kimciat ta hen. Lungdam hang ei le. Lungdam ei.